Toi whiau au hiange tau whanau ki ngahi whiau hi o kuna ukau atu ki ai. Toi tūko he taimini i Teufaiva, la lerei pia alomari e lerei pe. Ka ko tau teu aneni a tau tolu ki he lere whainolo o e mita e walungeau. Lere whainolo o e mita e walungeau. Ko ia te tau kamata ki ko ia ai ahoni. Ko ngahi iveni lere ko o e ahoni. Ai ko whainolo mita walungeau. Whainolo mita wangeau, whainolo e he tolo tolungeau, ai junior, whainolo he tolo whangeau, ai intermediate, senior mo open. Pea tō tātu kua ki ahoni, ai tau ngahi hiti ko ia o e lere fuka motu. Lere fuka 4x100, ko ia te tau tātu kua ki ahoni. Ai ko ngahi even lere pena o e ahoni. Pea kua i rewa ai whakatuotua atu, ki hono taimi ko e tolu. Ko e taimi o fotu o he taimi te pire, ko e tolu, ko tau lotu tuku, ka tau mātuku. Kai hange pe ko e ongo uraki aho e ua, ko e nā tau whanonga mai ai, nā tau toki lotu tuku pe ko mei hawhe ono. Ka ko e ne tuu pe ia i he taimini, pe a mo e tau polokalama. Ko e midget, ko e midget o tau kamata aki. E tau whanau hiki, teu atu ko ia ke tau hokata tolu ki he tau mita e walungeau. Ai ko tau midget girls, ko e whanau whiwhine iki au pito, ko e ni e kamata ki ko ia e tau rere i he mita e walungeau i he taimini. Ko ki nau tolu en ko nau simau, nau tolu e whotutu ki ho nau ngahi, ki ho nau tuanga. Ko rere takai ua maa pe ni a, takai ua pe. Ai au kamata pe me he tepi, o takai ua whaosi mai pe ki he tepi. O e kaurere koe unau i heni he taimini, kuai a loisi o tu houma me amfo ou, ko eua, ko ante matau, pia mo ringi pere whakautoki, ko hihifo o kuai a vika tauwha mo ana Tonga. Hahake ko ngua tua teisi, wahe kolo o kuai a meri ana lātu mo ameria whakena, ko lawenga maari o kia ana seini aisea pe mo mere Samsoni. Lia hona o kia Luciane Asperi pe mo Monica Maffi. Ko e mamaloa o kia fisi ilose fifita pe mo Fune Mataere. Mo nga orive o kia Edna Filihia, Quinsa Alote ko mere fotu pe mo Aunofo Kaumavae. Sa antelu ko falahola kula pe mo aigo totaha pe sa antelu ko falahola. Ko tailulu kia ia losa wharekaano pia mo Airine Fonua. Takuilau ko tōrini vai ki mo unga pia mo Faso Pesia Papa. Tonga hai ko mere nonu mo Anne Uvea. Tupou hai ko Salote Aholerei mo Sicilia Mamaloa. Pia ko Side School urewa o kia ia Elaise Songo Imori. Pia mo Veilose Ramsey. Ko ni kunau tukua te taimini mita walungeau. Mita walungeau he taimini whanau pupine hiki au pito midget nau kei mo vete atu hange koe whatapu, hangeha kapakuka. E nau mo vete atu koe ni e toko tolungo fulu tupu koe ni kunau aluhake he taimini. Nau kamata ke nau afe mai ki loto he taimini. Ke nau ngawe aki pefo ireini koe e ua ki loto, tolu ki loto. He taimini kei taki mai pea hahake he taimini. Hano tawhaaki peo ki ai takuilau. Pe foke whakawhiowhia toi pe kia pia mo eua. Nā wafe mai hene mita wangau. Takai ua pe foke lere koe ni. Afe mai hene koe ke he wangau he taimini. Ke hau ke teo ni manoa. Ke i taki mai pe foke i he... I mua taha pe... Ai ako loto. I hono ta whaaki pe... O kia i foke a Tonghai. Pia mo eua. Eua ena eua. Nau unu mai ko ia ki he taki he taimini. O nau ku kamata ke whakalaka mai a tupo hai ia. Whakalaka mai tupo hai he taimini. Matu ko takai ua pe. Ko hau ko ni ko takai whakausi e ni. Tupo hai. Iai ako loto. Iai pe mo e... Side school o e ua. Pe foki ki e ua. Nau tolo e nai mua i he taimini. To iai pe mo... Tailulu ai. Nau vilo hake ni ke hau ke tai whakausi pe nia. Iai e toko wai ako na te paki nawa hene o malolo e toko tahai e kitua. O hiki atu e kitua.
Ka koe nu kei taki he taimini, kei ai pea tailulu he taimini pea mo ako loto pe ko mo maorive. Nau kei vilo mai koia he tawhaki koia ki he mitawang au he taimini. Tu pou hai na apo o na wofia te taimini he tua. Koe uraki ua tolwhai he taimini. Tailulu, osi mamahe ma tailulu ia ki he whakalaka taimini uraki. Pe ko losa whareka no ia, pe ko airine whanua. Ko e toko ua ia tailulu o kurere ka ko e hingoa ena. Wawe akuta mai turi mai a apho ou. Apho ou o kia ia loisi o tu homa. Ona ku hawa loisi ke whalaka mai e whika ua taimini. Kei taki mai bei mua a losa whareka ano. Ona turi mai bea mo loisi o tu homa mei apho ou whika ua mai taimini. Ha mai, te whalaka mai taimini bea mo tu bauhai ia. Ha o bea mo tu bauhai ia ke whika tolu e taimini. Sisilia ka koni wa umai taimina tailulu ia. Ulaki ma tailulu, ua apou tolu a tupuhai. Tailulu apou tupuhai. Koe ulaki ua tolu ia. Ulaki koulaina ia oe aho no tolu eni. Koe ulaki koulaina aho no tolu ena. O ikuna ia e whafonga koe mei tailulu. Toki whapapau i pe ko losa wharekaono, pe ko airine whanua ia, ka koe fuafua koula ia. Whakasosi mahe taimini e kaurere, kei toe mai a e kaurere ke nau whakawa umai ki he tepi, pea te tau hoka turewa ki he mita walungiau ko ia ai junior. Mita walungiau a junior girls. Ko ia te tau hoko atu ki ai i he taimini ai. Matui ko e hoko ko ia o e tau rere. Osi pene whainolo walungi au, whainolo i wangi au. Ko ia o ku toe mai. Ko ia o hoko mai. I kei whotutu mai ko ni o e mita walungi au e junior. Whamalo e tai ke tau kau sponsors, tau whamafola, o radio, mo tau live stream, walfit poine ni mai whaima, mo Broadcom broadcasting. O whamalo heni ki he whawafonga, Tongatapu ua ki wharearea Tonga, se Misisika, pea mo e kautaha ko ia 5 Star Company Limited. Malu e ngahi waa kehe o e kautaha no, o e kautaha langa, kautaha keita, lava ke whawhe tutaki ki hao whainga whia mauai. Whamalo lahi atu heni ki he Tonga Post, kautaha whiawea ki meiri a Tonga. I he nau waa koe nei wāloloa, pe he whoki nau waa koe na i loto nuku alofa. Whiawea ki meiri, hao tohi, hao pāsolo, hao meiri, lava ke awe ia ki tō pureanga, pea mo o mai. Tatau pe whakaloto whanua mo e whakatua pureanga. Whamalo heni ki he whakatou mafi Kawatonga Trading and Finance o Veitongo, pea mo matai ka wawau. Haho whia mau Kawatonga ha whainga taimi pe ha whainga lahi pe. E ko hao whia mau no, hao senit whakawawave, lava le rei peke whiau ho whia mau. Whamalo lahi ai pe heni ki Tongatapu, pea mo e Tapu Finance o holopeka hapai. Ko e kandidate whokia he whiriwharearea mei hapai tahaua i he tauni. Whakapare whoki e Tongatapu ai fuafua hapai na ikuna e medali koula. Lucia Loni, mei takuilau he whanau junior, e pahangai ni mange au. Ko e whamalo lahi eni ki a tanusia paea pe mo Harbour Deck, Cafe Seaside Bar and Restaurant. O kai nau kautaha keita, o kai pepe mo no hae atu e whare koia i he waftau whahau, i hao whahinga kātoanga. Nau lava le rei peta whaki koia. Ka i he Teufaiva, i he ahoni, o kai honau tēniti hene o kutu ia ke ta whaki koia o JD Takataka Fitness Gym. O ia ke kapauku ke i he gym ki awhi haka i pehena ki he tēniti koia e Harbour Deck. Pea kapauku ke i Teufaivani. Hangatonu pe ki he tawhaki koia o e gym koe na JD Takataka Fitness. O kuiai fu tēniti ai ke lava mau ai ha o mea tokoni lele ia. O si ai pe te pire mo sea, mau mea ho mea tokoni ai. Whamalola hieni ki a Vaihola, Malupo pea mo e Malupo Tire Services. Wharewa e kona i Mauwhanga, halasalo te. Pe whoko nau waa koia i Waipua, i wawau ai Masterclass Tire. Ko e Masterclass Tire i wawau nau toe lava pe ngahi wae, pea nau toe lava pe whoki o rent ato e mea lere. O kai nau rental,
Pe ugai mo nau ka washai ke fufulu ai ho mea lere. Whamalo heni ki he Christopher Finance o Fatai. Kau taha no malu i koloa, lawa peke malu ia ka o ngahi koloa mahu inga. Pe nau toi hai atu foke nau ngahi koloa whakatonga ke teu ia ki hao whahinga katoanga pe. O au ki hao apisia, nau lava lere o hai atu nau koloa whakatonga ke teu ia ki. Hao apisia, ko hao mari pe ko hao whai aho. Ka koe whai whatongia ia ai Christopher Finance o Fatai. Whamalo heni ki a Fatima mo tulanga tungawhasi, DJ Du, ki Amerika, pea mo e taulanga Trading and Freight Services, pea kuna waa koe heni i maofanga, i mui e whawhanua Center, te lava whetutaki tongani ki a Malolo Tonga, i he whika telefoni, koe valu fituono, nima tolu fituono, pe ko semi taulanga i he valu whaua, noa wha tahahiwa, pe ko whetutaki pe ki a Maria taulanga matoto, i Amerika ki he ono nima noa, ono tolu noa, ono hiwa valu, pe ko Fatima mo tu, i he nima taha noa, nima fitu nima, taha ono taha i Amerika lahia. Whamalo atu, ki he tau ngahi kau taha, i he tau sponsor, o he tau sipoti. Kage he tukua te taimini e whanau tiunia ia he mita valungi au koe ni. Toi mea tatau pe nau movete atu hangeha kapakuka e nau movete pui ang he mho eiki. Ka koe anga ia te wakai he taimini ki he anga koe nau hange ko hatunga lo e nau movete. Kei taki hake taimini ukia ia apfo ou i hono tua pe ku turi atu ai. Ai whauwhonga koe na mei takui lau pe whoki ki akolotoloto wesiliana pe amo e ngahi kolisi koe au nau hoko atu i he taimini kei taki mai pe koria hona kei taki mai taimini whalaka mai hona taki mai taimini whalaka mai ai ewa pe unu mai kei pe amo akolotoloto koe o e wesiliana pe hoko mai ai mei mui i he kai ko tupu hai ai ko whalaka mai taimini ki mua, taki he taimini ia. Koe Side school o taki he taimini. Hoko atu kia ria hona, hoko atu kia fo, hoko atu kia takui lau. Takai whakau sieni, turi atu pe motu pouhai ia he no tua. Na wawhi mai koe ki hao koe ki he mita e tolu ngau ni manoa he taimini. Kei taki mai pe whoki a side school, hoko atu kia he taimini no tua pe ko takui lau pe mo fo. O kuiai pe moria hona pe mo tupo hai ko foi klupu ia ko nau mavahe ia nau tolu ki mo he taimini mita wangi au final o e whanau fefine hiki junior takui lau apfo ki holo mai ki muia side school kai unu hake he taimini a lia hona ia pe mo tupo hai takui lau apfo lia hona pe mo tupo hai he taimini uraki wa tolfa tika ni mat pe nau tua side school e turi atu mo fo e taha i mui fika ono atu e taimini na wafe mai mita wangi au ke taki mai pata kui lau afo o afe mai koe ki hao ki hanga tonu ke te au ni manoa he taimini ke takui lau e taimini afo o pe mo tupou hai oma au pita turi ma tupou hai ia afe mai ki hao ki hanga tonu ke tepi takui lau afo o pe mo Kunsa alote, na uhau ki hanga tonu tami, mawahe mai. Toho maa mai apou ia pe mo takui lau, apou mo takui lau. Na mai tamini ke tepi, takui lau, apou, kunsa alote. Takui lau apfo kunsa alote ko takui lau nai rere ia Cecilia kawai fiafi pe mo ana kauwaka e ke hanga lave i pe ko hai ana ua na e ikuna ko e fika ua ko apfo nai rere ia mareini taula pe mo lineni kutu pe ko tolu leva kunsa alote nai rere ia Susana Fotu pe mo happy sipa va inga ai ko taha pe kau rere ko nina na ikuna ka koe koula siliva mo polonise ia o e mita valungiau o e tau whanau fefine iki pe koe junior ia.
Ake koia ku tau unu mai kia he taimini aho ne ono tolu eni pia ku tau patawanga pe ku tau whelonga ki lelei mo tolu e tau kau whanongo. Ta tau pe i Tongani pia pe foki he ngahi otumotu pia o te foki ki tua pureanga tau whanongo hanga tonu he retio walu fit poini ni mai whaema pe foki he tau toe whamafola tu he live stream i he tau pesi Facebook Broadcom Broadcasting tau kau whakataha i he whamafola koili pe foki ki he live stream i he Teufaiva kuia i pia moe Karia Production o kunau kau whakataha bai he tau whamafola ko ia o live stream ka pau mo mao mai ha whainga ta whaki mo iai malora tu lahi pe tau ngahi media kunau i heni i ngahi kupu kehe pe kai ke ngata pe ngahi kau taha media pokai pe mo kunau tol tau taha ia o kunau ngau e ake ngahi teknolosia whamui taha o whaita ke nau live ia tu pe me heni Febe mea ke mui mai ai, whatawanga pe ku whainga maari e rerei pe. Tau teu wata tauria ke intermediate. Whanau whiwhine loto eni i he mita e walungi au, takai ua pe. Ko e... Aia ko e takai ua pe whiahui koe ni. Taim tatau pe, ku hui pe mo e tariui a e whainolo ko ia mita e wangeau, o si hui mo e nau tariui a nau tolu, ke osi pe ni patau hoko pe. O to e yaha taimi e toi more, osi pe ni patau hoko le rei pe, i he tau ngahi iwe ni, ko hui ke tau turi ke taimi. I he lere koe ni o kuea ia siuti tauwha pia mo Maria Halapio me Iapfou o Ana Penny mo Monika loto ahea me eua. Ako loto wisirana ko Vika Vaenuku, la venga Marie ko Akata Finau mo Corinne Piu, o ria hona ko Sinelo Ahokawa pia mo Carolina Naufahu. Ko Mounga Orive ko Lineni Mamaloa pia mo Tiena Eke, Kunsalote ko Ritea la tu pe mo Atimoa Kaufusi, sa antelu ko ane ofa mau pe mo Taina Kafalava, Tailulu ko Fane Luka mo Wikelotu Matealona, Takuilau ko Maria Soakai, Tongahai ko Maria Maungatai, pe mo Simaima Musie, pe ko Tupouhai ulere mea ia Jairui Shen, pe mo Tonga ta mo ua, ko ifi mai ai stata. Mau at pe mo tepi teu ke nau tuku atu. Yo tuku atu ko fotutu foko ni foi klupe ua, klupe taha tu he tepi, klupe taha me tu ha ke kiloto. Ka ko nau movete atu ko nau ki alpe taimi ke ki toto si hifo. Ka nau ke he wo fu wano ape. Afe mai taimi de tolga si mavahe au pito a apfo o ia i mu au pito he taimi ni. Ka hono taki iko ia o erere. O fiofe te taimini o iai o gai a kolotoloto pe foki ki Tailulu. Te heme a fo ua ria hona Tailulu ua. Pe mo ngahi ia kolotoloto pe gai pa mo ewai. Milo mai taimini ki au ke ua ngeau e kautama ko si me iafe mai he te au a fo ia he taki. A fo pena kulaki mai hoko mai pe hono tua ai gai a ewa. Ko ewa ni o ku fika ua mai he taimini. A fo na mo ewa na tuku tata o mai he taimini whalaka mai he taimini a ewa ia whalaka mai ewa he taimini kataki ko ako lotoloto ia ako lotoloto we siriana pe mo a fo wena una i mo he taimini whikatolo te taimini ko Tailulu pe pe foki a fo to ia ire mo ewa na utoki a otko ke te pie taimini mo ria hona kako si whalaka ke taimini a fo ia o si holo au pito e whilemui a kolotoloto ia. E ua na ulo Tongataki he, a fo na ulo Tongataki he taimini. Ma wahe hake ia mei he toenga. Ai au kiai a siutiti tauwha mo Maria Halapio ia a fo. Te turi ake mo a fo whika ua. Mo Tailulu ki he ua mo e tolu he taimini. Ki holo au pito e taki he taimini a fo. Kako Tailulu ena mo a fo e taha una to e
whakawhiawhia mo naua he ua mo tolu koe. Ha ue ni ke te pi e ni. Nau whakawhiawhia te taimini ke mita wangau. O si holo au pito ai apo whikauraki ia, Maria Halapio o si uti tauwha. Pea guiai pepe mo tailulu ai, Wikilotu Matealona ai. Pea mo whane luka ko ngo hingo ai a tailulu. Ake na wawhiawhi mai ni ki hau koe ke te au ni manoa. Hau ke ofi mai he taimini ki hau ki hanga tonu. Nau ki holo kotoa. Holo kotoa maamarie kau nau manga lalahi mai pe. To hiki mai taimini a tailulu. Ma wahe ma tailulu. To hiki mai mo a fou. Raki ua taimini tailulu a fou. Mo whikatolu mai pe a fou. Na wau mai ke mita e wanoa he taimini. Turi mai a fou. Turi mai a fou. Turi mai a fou. Kai ke te whelave. Raki pe a tailulu ua a fou. Tolu a fou. Tailulu a fou a fou. Oia koe tu ia ko patoki hoko mai e pe toe ngā. Au mahino pe koe koula, siliva, polonisena. Ua si mahino ia i he taimini. Koula tailulu, te tāna kia te koula tailulu. I he lere ko ia mita walunge au eni. Lere takai wā ia. Tau unu tau tole taimini. Ki he tau mita walunge au hoko. Koe tau whanau whiwhine lalahi au pito ia. Koe openi. Whanau whiwhine lalahi au pito openi. Ai au ku nau tariui koe ni ke nau hoko atu e pena tō kiloto. Iai e ua ai, whatonga e ua, koe la venga Marie, Queen Charlotte, pea pehe whoki ki Tonga hai, pea mo tonu ke iai mo e apfo o wai. Kau ku te kai ke whatonga ia to e pawhonga apfo o kwasi ai. Takui lau mo Lucas Fukofuka Korisko Tupou. E Open Boys o kuiai Alicia te po ese Tonga High School Michael Folau pa Motanea Sta ena fo ko ana lau te au. I he Openi. Jordan Bailala Tonga High School. Ai ko ana lau te au me fo ko moana fungarei mo Chin whaingata a me ewa. Ko Primlose Kaufusi me la venga Marie. Ko kiai pia mo Riahona ko fine hika finau me Riahona. Pe foki ki aresieri va eno mo Salote Masima me Gun Salote. Me Tonga hai lewa ko sela ma papalangi mo mere moturiki. Ko kina tolu ia kaulere e taimini. I he mita walungea ko ia ai whanau fine lalahi au pito ia ai openi. Mita walungea takai e ua. Koe nuko ifi mai whatokanga mau mai tau stāda. Mau atu mo tepi. Iop, tuku atu taimini koe toko hiwa ina unau lere koe ni. Nau kei mata tatau atu pe anga ina tuku atu me hongo kulupulo ua. Ka mata ke ki i ase hake apfo o e pehere ni koe aloto ana lau te au ena me apfo o. O si unu hake ki mua he taimini. Ka mata ke afe mai me tua pe mo lesi eri va eno mei Queen Charlotte. Hokat pe Tonga hai he tawhaanki. Iai ko ia sela mapapalangi. Whalaka ke pe moria hona he taimini he na tawhaanki pe finehika finau. Nau ununat ke mita wangau he taimini. Afe mai he mita wangau ke itaki mai pe apfo o. Lau te au. Whakawhiawhia puto no tu Queen Charlotte. Va eno. Afe mai. Te te au ni manoa, ria hona pena hono tua he taimini u kiai finau. Na wafe mai ni ki au koi ki he hangatonu mai ki he te pi ki he takai whakausi. Ke taki mai pe apfo o Queen Charlotte ria hona. Te foki eua.
pea mo Kunsalote, iai mo Tongahai, Afo Kalawenga Marie kata, Kalawenga Marie pea mo eua e taha pea mo te Tongahai. Ke taki mai petamina lau te au me Kunsalote vai no me kataki. Lau te au me Afo vai no me Kunsalote, finau me Liahona koe. Ulaki wa tolu he taimini. Wa pepe mo turi atu koia Tongahai ona tua. Ka ku nau takai frau si ene nau iai he taimini nau frau fio te taimini ke mita tolu ngeau. Nau frau fio ke mita tolu ngeau ke nau afe mai ai. Te ki mawahe ake taki koia Afo ia. Tika ua pea Kunsalote. Tolu atali ahona taimini nau ki mawahe ai tolu hake nau tolu ki mua. Kau mimi mama o ki uraki e lau te au pe mita wanoa nai me he ua me vaino. Ta ku mita nima ki mui me vaino ki finau i meilia hona. Nau hanga tonu atu eni he ua ngau ni manoa. Ke na wa ke afe ko ia he ua ngau he taimini. O si afe mai taimini lau te au ia. Afo o. O afe ofat mo vaino pe mo finau. Kunsalote mo lia hona ke na afe mai mo nawa he mita wang yau osi nga umai taimini ke hanga tonu lau te au o Afo ana lau te au Afo wa umai ko ke hanga tonu mai to hiki mai ya to hiki nerere anaia o ma au pito nerere me mama o ke taimini ai mita e ono noa fitu noa umai taimini ke mita ngo fulu watu ke te pi taimini ana lau te au o Afo ko koula ia wa fio mai taimini o lesieri vai no polis Kunsalote au ke ua he taimini pea fika tolu mai ai pe au mai taimini ke te pia Kunsalote au mai pe mo fine hika finau me ria hona ko tolu ia mo medali polonise ia ko ni to frawa o maleva ai to nga he taimini Lawenga Mali ena ko Primlos Kaufus frawa o mai moia e foki ki Tongahai ko mere moturiki ongo ewa moana fungarei mo sin fangataa na fafo mai monawa o faso si mai taimini ko sela ma papalange Ake ko lava ia openi tau tatu kwa greva e valungi au e whanau whewhine e tau whanau whewhine ai sinia tau tatu kwa ke sinia tau ki toko lahi ange ai sinia i he openi nau kei taliu i whakao si mai me he starter ke whakapapau i ogunau iai ka koe ni ogu koe ki i star fo kene Afo weni a Yantama atoa koe star tolu afe ia a Afo na le ikuna koe ai koula koe ane afi he tolu afe koe ni ogu lere heni aia ko Afo ia Romei Perk ke bea mo Yantama atoa ko eua ko watelose tonu pe mo nanse hingano loni ko Lawenga Mali ko Susana Tuipulotu lia hona ko Katarina Kamoto Kunsalote ko Tongatapu mo le peka moimoi sa antelu ko Noelin Joy Tukutau Tailulu mo kiai Mau Tuiono pe mo Sela Tuiono takuilau ko Tiresa Tamare mo Ameria Manuhapai Tongahai ko Marian Vairea pea mo Merenaite Hakaumotu pea mo Tupou hai ko Kathleen Lalakai nga hingoa iloa peni tau whanongo mai pe lere mai ko ia e tau whiauhi hange ko ngo whinemui kona mei Tailulu ngo tau te hina Tuiono ilonga au pito e hona hingoa moi mei Kunsalote Tupou ake wange ko lau te tau toki vete be kako e mea pe foku mahino he taimini ko e whinemui ko ia Afo Yantama atoa na ane ikuna e tolu afe pea mo e tahawheni mange au aku lere takai lalahe whinemui ko ni teu atu nau tuka te taimini e urak takai e ni
Afe mai he tolungiau ni manoa. Na okay, mata ki longa pita o si toki mua he taimina atoa ia. Mei apfo o pea mo takuilau, manu hapai o takuilau. I hona tua pe ku oma o pito e tuli atu mei ai. Tonga hai, pea mo tupo hai, pepe foki ki lawanga maari ai. Na wafe mai taimini, i he mita e wangau. Whakawheo whai te taimini ke mita wangau. Afe mai ai, ke taki mai pea apfo o, takuilau. Lawanga maari e tonga hai, pea mo tupo hai. Na afe mai taimini ke nau hau. Mita te au ni manoa ni kei apfo o pe atoa. I hono tua pe uke ai a takuilau. Pea pe foki ki lawanga maari e. Takuilau ko manu hapai. Ko lawanga maari e ko Susana Tuibrotu. Fika tolu ya ka wawe aputo e tuli mai hono tua tupo hai. I hono tua he taimini. Kake, au mai taimini ke trai frau si Diantama. Au mai pia mo hoko mai ko ia takuilau, hoko mai kun salote, lawanga maari e. Ka koe uraki wa tolu he taimini. Toe wawe pe mo tuli ata Romei Perki ko ia mei apfo ou. Ke a watu ke fika wha he taimini. Nau vilo hake. Vilo hake taimini he tolu nge aua atoa ia. Iantama atoa. Mei apfo ou si mawahe au pito hake ia. I hono tua pe o kia ia manuha pai mei takuilau. Ka ku wama aputa mai turi ata Romei Perk mei apfo ou pe fika tolu he taimini. Tok fika wha mai ki hono tua na ia Rebeka moi mei kunsalo te ka kosi holo mai takuilau. Hiki ato apfo ou fika ua he taimini. Kona ute fika ua tu pe. Aia na koula siliva pe neafi he tolu afe. Kona ua pe ni una toe ulaki ua tu he taimini lolo tongani. Kako atoa, Iantama atoa apfo ou. Koia ia ku kei taki au pito mai he taimini, ma wahe mai ne taki ana. Wafe mai koe ke hau ke hanga tonu. Ku kei toe lahi pehono i vi ona, hange e toe hiki mai ia. Toe ki tupe i pehono ni maa ke mauka ne toe langa i mai. Aia koe uraki ai pe ia ko ma wahe mai ia. Tuli mai a Romei Perki ia ki he ua. Tuli mai pia mo kunsalo te ke tolu. Ka koe na una wa umai taimini ke te au. Wat ke mita ngofulu, ke te pia Iantama atoa koe koula ia. Umai mo Romei Perk mei apfo ai pe ke siliva. Umai ni pia mo kunsalote koe tolu ia. Koe polonise ia. Koia koe mita e valungea ia tau whanau whiwhine lalahi ia pe koe kakato ia e tau ngahi hiti koe e tau whainolo koe ia. O e tau whanau whiwhine i he lere takaiwa, lere mita e valungea ia. Aia kau whakataha tuai i he taimini. Koe o whakawa o mai e toenga kaurere, ari koe ne lava mai e toenga kaurere. Koia ko toe koula siliva pea apfo o wai. Koe tāna ki atu peke he nau fonu koe nau metari he taimini. Tau hoka toni ke tau whanau tangata. Hoka ke tau whanau tangata. Tau kamata me he tau whanau tangata iki au pito mitset. Lele takai ua. Ki tokolahi ange. Ai tokolahi mau befo ke tau whanau iki au pito a tau tolu. Pea moi whanau tiuniau. Kau he tokolahi au pito moia. I he tau lele. Tatau kātoa pe i he ngahi lele koe o nau kau koe ki ai. Aia koe ne tuu koe ni o ku lele heni a pita tau whami a fo ko eua o ki ai a mangisi tui one pia mo langakari i whahai walu. Ko eako loto we siriana ko so si whawa ai. Eako loto hihi fo ko sila ki vai moala pia mo te vita taria. Hahake ko seasi halai walu mo virisoni vaiangina. Wahe kolo ko lawaka wate mo Henry Kapukava. Ko lawenga marie ko amanaki ika pia mo Sami Wela Mailau. Liahona ko sila pangai mo Manu Tariui Mafi. Ko mamaloa o kia ia soape kurikefu pia mo Simone Sore.
ko monga orive ka Filimone Valu. Tailulu ko teu hopoi mo Williami Waske. Takuilau ko ofa feao mo Sami Wela Amone. Atere o kia se Petlatu mo Eric Tuiono. Tonga hai ko Florentes Latu Ila pe mo Kalofia Mafatai. Toloa ko Vunivalu Fifita mo Sosaya Iongi. Tubo hai ko ofa Tauhelangi pe mo Williami Wakameilau. Pe ko Side School ko Pensimani Kalavi. Ai ko kaulere ka toa ia o kuna ulere I helere ko ni. Ai o ta osi fafofua pe una osi e tolongofulu tupu. Ai tokolahi ko ia kaulere ko ni. Ako tau whanau tangata iki au pito whainolo mitai walunge au. Ko te whatonga I pehe teunga koia o ngahi ako oku ki furi hipe. Oku ki furi hipe honau teunga hange ko teunga koni o Tonga hai. Nau koe ahoni o nau whalani keheia me whalani koe ane afi. E foki matui ko e wai au nau whetongtongi nau tolu heongo lanu e maruni pe mo e pulu. Na nau kamata helan pulu ko e honi nau aneafi na nau maruni ko e honi nau te foki pe olan pulu. Oma au pito lere ia o si taki mai he taimini e atere ia aerere he taimini. Atere a fo'ou, toloa, hoka to e mo e akolo tolo to wai. Te wakai atu koe ke whanau, wai mo te whangi kau kiti iki au pito ia. Ke he pe ene iki anga maheni pe pau te ai mo iki ange ia oku kau mahe ngahi great ko ni kilalo atau toluka tau te fito ko ia ki he tau whanau mitseti na wafe mai ni ki hau ko ke trai frausi ke taki me pe a fo atere whalaka mai tai mini he tawaki a toloa ena ufika tolu mai pe ai whalaka mai toloa fika ua mui me pe tawaki a eua kai pe foki ki he akolo toloto. Oh, humore ka atere taha. Kei taki bai, afou, takai whakausien, afou, takuilau, toloa, atere ne taha ununu at pe moia. Te foki tipo hai eua, pe kai mo toloa tahai. Nau koe ki foi klupu au nau mawahe ki mua he taimini. Ya fe mai ni he tolunge au nau tolunge takai whakausien ni. Afou pe na mo takuilau he taimini ko nai mua naua. Afou ia mo takuilau. Oku nai mua na he taimini, ko afou ko pita taufa. Ia koe rewa pia mo takuilau ko Samula Amone. Na kei taki nao, ko wawe pe toi turi atua toloa. Pia mo atere, toi tō mo toko tahaia. Ka ko wakwa te taimini ai urakia ki he mitawanga he taimini. Takuilau wena ko osi, mawahe a keiki mua. Takuilau pena ma fou. Takuilau pe mo fo wena kuna raki mo ua tamina na to hiki mai na ua. Na ko ke afe mai ke hanga tono tamini. Na to hiki loa mai. Hiki mai takuilau, hiki mai fo. Ke taki mai takuilau. Ki holo fo. Hiki ma tolo mo atere ia he ua mo tolu mo fa. Takuilau wena ku motu mano mai. Ha mai tamini turi ma atere ke ua. Ha ma takuilau ke tepi. Afo Io ua fou tolu atere. Kone ya upe ke te piko no fuai pe ko ke to mea. Oia ko tau whanau iki au pito oia. Ko whaua umai to nga he tai mini. Kei whaholo mai pe. Ko masi ko na to ko he ko no ke tu pe alere mai. Motu filo mai masi. Aga ta ko tailulu. Ona ko frausi osi na ko tailulu ke yafe mai tai mini ke hau he hanga tonu he tai mini. Ke toepe kaurere te kai ke osi. Toki holo aputa tailulu ya.
lele pe ki he ne peisi pe ana pe. Koini Teufaiva o mai mata pure koini mai tailulu. Pinne mai pe kau ke te pi. Toat. Ule rei pe ke te pi. Koia kone whaosia koia o e whanau tangata i ki au pito ia ai Mitchet. Tau hoko tai peke tau whanau tangata hiki ai junior. Tau teu a tai peke ai koe ngahi lere whainoro pe fogeni. Koe metari ai peni. Hange koe na ulawe ke ai. Koe ngahi lere fuka koe na whakaosia ka ne afi. E mo ngahi iweni loto na e tau whakaosia e fiafi. Te kai ke kau mai e ke tau whak metari. Hange koe lere walungeau koe ni. Oseni pa lere wangeau whainoro moia. Lere he tolo. Tolungeau ai junior, he tolo whangeau a intermediate, senior mo e openi. Pea koutui na toki whainga maari e, na toki whakia ha tau ngahi metari i hea honi. Hake teu peho te pire metari me hena. Koe lere koe ni e junior, ki tōtoko lahi au pito ia. Apfo ko Christopher Havea, e ua ko David Are mo Paula Lama. Ako loto wesirana ko Sefo Frimone, hihifo ko Cotton Siare pea mo Kasinga Tupou. Hahake ko paia poafa. Ko wahekolo ko aso saya fonua mo fotu pailate. La venga Maria ko talaya sia honima mo vainga loti, lia hona ko mare. Whakahoko tau, o mamaloa ko Warren siare pe mo soane malafu. Mo ngaurive so frisilatu sa antelu ko Tupou Havea mo lavaki lolohea. Tailulu ko Isaac Havea mo latu la tavao. Takui lau ko sione paseka mo mounga reao. Atere, sione katoa mo kolofinau. Tonga hai tui kolovatu mafi mo fetalai fifita. Atoloa ko siosiwa te aki mo Daniel Langi. Tupou hai ko Lupeni Pausini mo siosaia wakamei lau. Ea ko site school ko Taudi Heimuri mo Gabriel fifita. Katoa ia e tau kaulere koeni. Ia tau whanau tangata junior. I he lere whainolo e mita e walungeau. Mei he mala e Teufaiva ia. I he aho ni hono tolu. O e spote ni hono himang fulmani ma. O ena nau tuku a te taimini. Movete atu e tungalo. Nau movete atu koe niu nau kei whakamata papa atu pe. I longa pe ki i tōhake ki mua e tawhaki koe ni i loto ia. Hange tau ko atere, pea mo apfo. Pe foki ki sante lue na whikatolu atu ena, pea mo hahake. Hange ko ulaki wa tolu whaia, apfo, atere, sante lu, pea mo hahake. Wawe aputa tuli atu a tailulu hana atu a. Tailulu ena ku manga atu a tailulu ea ke whalaka mai ia i sante lu mo hahake ke whikatolu. Afe mai taimini. E te au ni manoa. Nau tuku mai kei taki mai pe a fo'ou. A tere pe mo tailulu ena wau mai ke whikatolu he taimini. Nau hangatonu mai he taimini kei a fo'ou pe. A tere pe mo tailulu. Wawe aputa mo tuli maa toloa ke whikawha. Ki holomui ata santelu ki mui. Kai unu mai a tailulu whikaua. Au mai ke te pi ke tai whakausi eni. A fo'ou. A tere tailulu. Toloa. To iai mo tailulu pe mo euana mo toloa hoko mo santelu nau hoko atuai. Nga whe mai taimine tolungeau ni manoa. Kei apfo pe nau kei mata tatau pe. Nau tekai ke nau fu wama mao. Kei apfo pe atere. Tailulu eua. Toloa na wofi au pito ate ongo whawonga toloa mo eua. Na wafe mai kou whalaka ma tailulu ia. Kalaka ma tailulu ulake taimini apfo atere. Tailulu apfo atere taimini mo toloa. Koe whalaka ke mo toloa ia. Koe afe mai koni ke wangi au. Koe toho maari au pito ni te nau whakahoko. Ihene afe mai koni wangi au. Nau kei te kai ke mamahe whewhe maha taha. Koe ngo tamana. Tailulu mo atere. Hiki ma tailulu. Hiki ma atere. Hiki ma apfo mo toloa.
Afe main ki ako ki hanga tonu e taimini. To hiki ma tailulu ia. Ma vahe au pito ma tailulu ia. Apo o ena mo toloa. Toloa ena upalaka mai ke ua ma pou. Toloa ma pou ke ua. Kakosi ma vahe au pito a tailulu ia. Ihe ulu aki. Uki he te pie tailulu. Toloa. Apo o pe mo e ua Tailulu. Toloa. Koe ua ia. Pea apo o le vai tolu. Kana e ki ohofi mai e ua ia he te pipe. Eke uha lawe at me heni pena e fefe fo i ohofi ake e ua. Toloa ki he te pi. Tailulu ki he te pi. Ake. Koe tuu ia koe taimini ia. Ko mahino ai tailulu ia. Mo e toe metali koula tailulu. Metali siliva toloa. O up for all. Peko eua nai tolu. Tok mahino pe ia tau fok medali anai. Kake ka koe ko lava te tau whanau tangata iki. Koko tau tole taimini ke tau whanau tangata loto ai Intermediate. Mita walungi au takai ua, Whainolo. Koe kaurere koe heni gai sanilata ari pe mo polama pulu mei afo e ua ko briami fonohake pe mo paia hei moana. Paia hei i moana. Ko lawenga maari e ua mai kolo fifita pe mo hiki mo ui malamala. Ria hona ko pita tayala pe mo tevita sawaki. Mo unga olive ko feturi leone pe mo lole sio ahoafi. O sa antelu ko Anthony Vaitaki pe mo saus akau. Tailulu ukiai temesa sakaria. O takuilau ko Vikareti Erika pe mo Solomone Taufo'ou. Tonga hai ko siuta mo unga mo Joseph Tupou. Toloa ukiai Kristiane Seau pe mo Paia Kuila. Ko Tupou hai. O ukiai Asperi Halahingano pe mo Tui One Toa Sika. Ko atere ko Ritimani katoa mo Sami Wela Masi. Ko e kaurere ia pe ko ene o tau hanga tau tolu ai i he taimini ia. Pa tuku atu taimini ko e mita valungi au ene o tau iai whanau tangata loto Intermediate. Nau tuku atu taimini ke tolungi au nau kei mo vete atu pe. Nau kamata ke nau wha utaha mai ki he mita wangau ni manoa. Takuilau ena pe mo tailulu. Atere. Takuilau mo atere. Atere whikau laki takuilau. Afo. Lawenga maali e. Uke pe mo ria hona i mo ape. Ko klupu taki ha ko he taimini. Na wafe mai mita wangau he taimini. Kei taki mai pe atere pe mo takuilau. Atere pe mo takuilau ulaki ua afo ena uku tolu mo wha mai lia hona ena mo tailulu toloa ena ukamata ke manga mai mo toloa na wafe mai ni ke na hau koi ke hanga tonu mai taimini ke hau ke takai whakausi ke taki mai pe atere wafe aputa turi hake a takuilau mo tawhaki atere takuilau hau he taimini ke takai whakausi atere takuilau pea mo ria hona he taimini whikatolo atu. Kau kosi kamata mamahe te taimini atere mo takulau i he uluaki mo ua. Na ke ria hona na woma pende turi atu pe foki ki apfo pea mo toloa. Ona hao he taimini ki hangatonu e uangau ni manoa. Tawhak whakahake koia malae. Whalaka ke taimini takulau ulaki ua tau pe atere. Oma upute turi atu a ria hona. Apfo wena whalaka te taimini i ria hona ke whikatolu. Na wafe mai wanga o taimini ke takuilau pe atere apo o wena whikatolo ate taimini o ma puto mo turi ata eua i hono tua Tolaka ma eua taimini whikatolo ke taki me pe takuilau e taimini mawahe ma takuilau turi mai apo turi mai pe mo eua afe mai ke hanga tone taimini ke taki pe takuilau wafe puto turi mai a eua na whalaka ma taimini whikaua
Kei taki peta kuilau. Ewana tuli mai ke fikawa laki. Ke kei os mavahe au puta takuilau ia. Na wa uma taimini ke mitai wana. Wa be tuli ma toloa. Au ke te pia takuilau ewa toloa. Kai ke te mau ia. Ai wa e toloa. Ai ua i pea ewa ia. Laki pea takuilau ena. Lerea vilaketi Erika bea mo Solomone tau fo'ou. Mei ewa ko viriami fono hake bea mo paea he i moana. Pea ko toloa lewa ko Kristiane seau mo paea kuila. Ataha pehe ngai hingoa ko ia. Ulaki ua tolu. Au mahino pe ko e koula ko takuilau. Siliva a ewa pea Polonise a toloa. Ihe lere ko ni. Tau ununa tau tolu he taimini ki he tau whanau tangata lalahi au pito. Whanau tangata lalahi au pito eni. He tau hoka tu kia i whainolo mita kalungi au. Ka kone tok whao si au pito ena e lere. Ai bunga orive. Tau hoka tu kia tau whanau tangata lalahi au pito open. Pau koia i ewa. Ai ko ewa ko soeri kini mo waste kiu. Lawenga maari ko tukupa finau mo Filippo Lolesio. Ia hona ko Samuel la Tonga. Ia mo hemuri manumu mo Daniel la Tonga. Toloa ko sione tau felungaki mo Samuel la Lelenoa. Atere ko Briamun Pola, ko Tonga hai ko sione Riki Afu. Atere pe taha, Tonga hai pe taha. Pea ko e toenga lewa ukia ia ewa, lawenga maari ria hona pea mo toloa. Ko whatonga e fau toko toloa ia. Tupo College, sione tui nuku afe, api for all, pea mo Quinton Foriaki, Tonga High School. Ka koe nau teu atu ene ki he open i mita walungi au e nau tau iai he taimini. Nau osi mau mai e starta pe mo tepi, teu peke hui mai. Koia. Koe whakangongo ben ki he PA ki a vilai ke ne ui mai. O wha ui mai vilai e maka set patok whana lewa i lalo i he starta. On your marks. Tā koe nā toki a ma vilai. Hoko atu. Tuku atu. Nau tuku te taimine tolungau ni manoa he taimini whakawhiowhia tu ke mita e tolungau. E kulupu koia i tua whoke ugai a ria honai. E taki hake pe taimine o tama tolo ai, mei ai. O tama tolo ai pia mo lawanga maari ai. I he reini koe tau nau wofiu nau unu mai rewa ke nau reini taha pe ki loto he reini ua koe i loto. Ugai a lawanga maari ai, ugai pia mo tolo ai. Tolo ai toko tolu e nau i mua ka toa pe. Pea mo lawenga maari e pehe taki, hoko atoa e kau tama tolo e toko tolu. Hoko atoa e mo lawenga maari e taha. Ai ko nau tolu e kulupu laki e taimini. Lawenga maari e taha. Whalaka mai taimini ria hona. Ria hona ini nau wafe mai koe ki hau koe ki hanga tonu e taimini. Whalaka mai ria hona taki. Ria hona lawenga maari e toloa. Pea lawenga maari e. Kamata ke manga mai pia mo atere ia. Manga mai pia mo atere. E hau koe ni ke na wau mai ke takai whakausi. Manga mai atere kau ke taki pe taimini. Ria hona toloa atere he taimini o kalatu ke whika tolu he taimini. Na wafe te taimini ke alu ke tolu ngau ni manoa. Ko kia umai na tonga hai ia ke te pi he taimini. Ka ko mei ia o ke tolu ngau e uraki he taimini. Ke taki hakai ko ria hona. Ria hona toloa mo toloa. Toloa e tolu. Ke pinne pe toloa e tolu. Toloa e taimini whalaka ke taki. Toloa ria hona.
Koe whika tolo te mo whika wha toloa. Ki whenga toa tere whika wha taimini whika nima. Kene tūre a te whika wha. Na wafe mai ne mita wangau taimini. Toi ma wahe au puta matoloa. Te whalakanga me toloa e taha whika ua. He taimini sone tau whi lungaki. O si taki au puta mai taimini. Turi mai. Afe mai ni ki hau koe ki hanga tonu. Toloa ena e ua una. Tena tau whi turi mai pena ua. O si whalaka au puta mai. Toloa e ulaki. Vama mao ke mita wanoa me toloa whika ua. Akona te manga mai mo toloa whika tolu ia. Ka ko sia mai taimini ke te pi. Ulaki e pia toloa. Au mai taimini mo ua pia toloa. Turi mai ka koe ke te whilawe. Turi mai wa mai pia ria hona o whika tolu mai ria hona. Ka tok wha mai toloa nima atere to e ono mai a eua. Fitu walu mai ria hona pe mo i lawanga maari e. Ka tok whakasosi mai eni e kaurere. E whakakato mai ka koe koula siliva pe ia a toloa pe ia. Sone tau whelungaki mo Samuela Lele Noa. Toloa loa pe ia. Whakasosi mai e kaurere. Nā matonga hai. Ia umai lewa pe mo lawanga maari e. Ke whakakato a kia. Ai whanau tangata lalahi au pito ia. Au peni ia. Tau hokatai pe tau tolu heni ke tau whanau tangata lalahi. Pe koe sinia. Whanau tangata lalahi e sinia. Ai ko ia ni te tau hokatua tolu ki ai i he taimini. Oku tōtoko lahi pe mo i whanau tangata sinia aia. Ai au ki ai apfo ko se ansi ohi. Sione vea matahau. Ko eua ko te vita matangi mo la tūri ki o. Ko lawenga maarie. Me sui whainu. Pea mo te vita koloa. Ria hona ko saresi whakahau. Pea mo lopeti Lele Noa. Pea pe whoke sione Tonga. Monga orive ko Maloni Langi. Saantelu ko Broma po oi mo te vita malupo. Tailulu ko Henry Tuiono mo tupo Wesi Fifita. Takuilau ko Monu Paseka. Tonga hai ko Paula Lauti. Pea mo siope tauna tau malolo. Toloa ko Reisina Mafire o pea mo lomaire manavahe. Tupo hai ko Brian Paango mo Paula Vakapuna. Atere ko fotofili mahe mo sioka tame malolo. Koe kaurere ni unau fotu tu he taimini. Teu ke nau tuku atu. Teu ke nau tuku atu. Ka koe tau mita e valungi au whakaosi e ni whainolo e whanau tangata lalahi ia. Pe koe sinia ia. Manga te taimini e pā e whanau nau kei mata tatau atu pe taimini ke tolungau ni manoa. Ka mata ke ki ilonga te ase a fo uia reni koe loto e fo uia hona pe foki ti tailulu. Koe nau kuna wau mai taimini ke afe mai te tolungau he taimini ke hau ki hanga tonu. O si mawahea ka fo uia ria hona tailulu gai pe mai a fo ufika wahe taimini. Toi unu atu mai a fo uia taha ke na roki ua pe taimini ongo a fo uia. Siau si ohi pe mo vea matahau, sione vea matahau, mei apfo olo pe. Turi hake pe mo tailulu hana tawhaki Henry Tuiono. Mei tailulu. Afe mai ni ke au koe ke hanga tonu mai. Turi mai pe mo atere hana tua he taimini ukiai fotofili mahe. Nau hanga tonu mai ni ke hau ke takai whakausi. Ke apfo ou, tailulu, atere mo apfo ou i he toko wha ulaki he taimini nau taki mai. Wawe aputa pe mo turi mai ria hona ia. Pea mo toloa, pe foki tupo hai pea mo eua. Nau unu atu eni ke takai whakausi eni. Takai whakausi eni unau ia he taimini. Unu atu ke mita tolungeau. Tolungeau ni manoa he taimini ke taki pe. Apfo ou, tailulu, apfo ou. Pea mo atere ki he mua au pito. Awhea mai taimini ki hau koia ki he... Takai mai koe tolungeau he taimini. Kei taki mai pe apfo ou. Apfo ou, atere, tailulu. Pea mo apfo ou pe. O kulupu taki ate mi. Wawe mo turi atoa eua. Pe fokiria hona. I hona utua pe. Iai pea mo tupou hai.
Ka koe ne tu ia koe he taimini na wafe mai ki au koe ke wange au. Afe mai ke teo ni manoa. Toho maa mai taimini a fo ia pe mo tailulu. A fo pe mo tailulu. Afe mai ke au kan tono hiki au pito mai a fo ia. Ma wahe mai taimini a fo ia. Lea matahau. A fo ma wahe au pito mai ia. Ma wahe aki koe a fo wana turi mai ke whikatolu mai. Ka koe ni ko sia o mai taimini ke te pi. A fo whikaulakia. Turi mai a fo whikaua ke ua. Ka koe kai ke te whelave ua pēr tailulu. Pēr te tolu mai pe ki ai. A fo pe. Aia koe uraki wa tolu ia. Me tari koulai pe a fo Siliva a tailulu. Pēr te Polonisia tu pe a fo I he uraki wa tolu ia e tau lere mita e valunge au ia. Aia ko tau kamata ke tau ngahi lere o e ahoni. Mantui foko ngahi lere katoa koe ni. Koe ngahi lere whainolo. Pea oku me tari ai pe ia. I he ne tuu ko ia I he lere ko ia Ai koe ne tuu I he taimini lava te tau mita e valunge au. Taimini te tau fotutu rewa he taimini. Ki he tau whainolo ko ia tau lere mita e uange au. Whainolo e tau lere mita uange au. Ko ia in te tau hoko atu ki ai I he taimini. Pea I hiri ko ia e tau whainolo mita e uange au. Te tau whainolo e tau he tolo. Ai ko he tolo mita e tolungeau ai whanau junior. He tolo mita mita tolungeau Mita whangeau lewa ai intermediate senior pe moe open. Ai ko ngahi veni lere au hoko mai. Pea tau toki tātu kua kerewa. E tau ngahi hiti ko ia e tau lere fuka motu. Lere fuka ia o te maari e ange ia. Ai lere fuka motu. Te tau tātu kua kia he ahoni. Taimita tau peo kei lere pepea mo e tau ngahi whiauhi ko ia e loto malae. O whatonga e ki te whakatonga. O lere ai e puna maolunga ai e whanau whewhine. I e turi ki atu ai pe koe tonga hake. O lere ai mo e tolo sika ai whanau whewhine peo ki lalahi hake ia. Aloha kei pe ki te whakahahake. I mua ko he pare o lawenga maari e mo ria hona. O ki ai e puna loa, puna stepu. Pe ununa ke te whaki koe atu pouhai. Ai au ki ai e puna loa ai pe mo puna stepu I he foi te whaki koe a. Aloha kei pe ke te whaki koe a ki toke lau. Turiki koe a kunsalo te mo toloa. Tu whai e tolo diskasi. Alui foi pe hen ke turiki koe ni uki ai a atere pe mo ngahi ako loto. Hake pe mo pahekolo pe mo hihifo. O ku iai e tau tolo shot puti ai e whanau whewhine. Ai ko me mei tolo ko ni koe ngahi koe whanau whewhine unau tolo ko ni. Tuke ang pe tau diskasi koe tolo ia koe whanau tangata ia. Whamalo e pe ke tau ngahi kautaha. E tau poupou mai ki he tau whamafola hanga tonu koe ni. O e spoti koe no himawhulmani maa. Kei whamalumalo tai pe he ngahi au tala whakatapu o sono au whaki. Ai whainga maari e pe kei hoko atu e tau whamatala. Whamafola hanga tonu koe ni me himala e Teufaiva. Ko e aho no tolu whokeni o e tau sipoti. Ono hiwango fulmani mau tau kau whakatahai I he ahoni. Pea longolongo katoanga pe mo wo pe mala e Teufaiva I he ahoni. Ko hui koe tareniti koe tau whanau ki he mala e koe ia o e sipoti. Pea ku tau wau mai ki he ahoni. Toi maari hange, toi whiau auhi hange tau whanau ki ngahi whiau hi. Ko kunau kau atu ki ai. Koe tū koe he taimini I Teufaiva. La lerei pea alo maari e lerei pe. La koe tau teu andeni a tau tolu. I he lere whainolo o e mita e valunge au. Lere whainolo o e mita e valunge au. Ko ia te tau kamata aki ko ia ai ahoni. Koe ngahi iveni lere koe o e ahoni. Ai koe whainolo mita valunge au. Whainolo mita wange au. Whainolo e he tolo tolunge au. Ai junior. Whainolo he tolo whange au. Ai intermediate. Kai ke ko ia tau iai he taimini. E tau hoko atu pe e tau
whamafola ko ia o e ahoni. Tau kei whamalo ia i be tau ngahi kautaha. E tau wau mai ni ki ahono tolu e ni e tau whiauhi e ni. E sponsor. E tau whamafola. Whamalo he ni ki he 5-star Company Limited. Te whoki e whamalo ki he Tonga Post. E whiawea ki Meiri. Te whamalo ki Whato Mafi Kawatonga Trading and Finance. O Veitongo pia mo Mataika. Whamalo whoki ki a Tanusia Paea pia mo Harbour Deck. Seaside. Harbour Deck, Seaside Bar and Restaurant. Matui hanau te niti ko he ni i Teufaiva. E tawhaki ko ia ki he JT Takataka Fitness. O piai e tau te niti ko ia o e Harbour Deck iai. Me atu ko iai o maua ho mea tokoni iai. Ora ho mea tokoni. Ka nau hanga nau tolo ngau hia ki ho fie mau. Iai nau ngahi inu ke he ai. Smoothie ko e coffee. Lava le rei peo mauai. Pe foke whamalo ki a Tongatapu pia mo e Tapu Finance o holopeka hapai. Ka koe kantiteiti o e whiriwhare area wahenga hapai tahaua. Whamalo heni ki a Vaihola, Malupo pia mo e Malupo Tire Services. E halasalo te i mawhanga. Pe foke ki he Masterclass Tire i Vaipua ki Vavau. Whamalo ki he Christopher Finance o Whatai, kautaha no. Pea unau toi hae atu e nau ngahi koloa whakatonga. I hao whainga kātoanga. Pefo ke tau whamalo ki hea Fatima pea mo Tulanga. DJ2 ki Amerika. Pea mo e kautaha ko i Taulanga Trading and Freight Services. Aveuta hanga tonu pe ki Amerika. Pea mo Tongani. Koe pare koe ana e whaki e he Tanusia Paea Group of Companies. Ai ni koe na e tau whakau katoa neafi me he komiti. Ai whaki koe e vausia ki e kautu ki mua. A tu whau na e whakau katoa koe vausia e pes e fleet tangata, pes e fleet whewhine. Ka koe ne tu whakana koe ni o ku te kei ke iaha mea pehe ia. He tau prokalama sipoti. Koe prokalama whaki pare tu ki mua pe. Koe pes e fleet o e ngahi kalasi taktaha. Ai koe whanau whewhine, Micheti, Junior, Inter, Open, i bea moe Senior. Pea pepe ke whanau tangata. Ai koe fwoi nimahe. Pea koe ia koe toi wahe pe matu na e whakaongo atu. Koe vausia panga ni mange au. Ke tangata moe whewhine, Pea koe toi wahe ai pe. I he tunga koe ia. O nau whakakakato katoa pe. Ai au nau taki vausia panga te au. Taki vausia panga te au pe. Ai foi tuki mo e toko nima whewhine. Foi tuki mo e toko nima tangata. Nau taki vausia panga te au. Me he Harbour Deck, Seaside Bar and Restaurant. Ai kau pes e fleet. Ai tau unu e pare ko ia ko kau pes e fleet. Nau taki vausia panga te au. Me he Harbour Deck, Seaside Bar and Restaurant. O me atu ki ai o ai hafu lai steak ki tiponi ai ko e tō atu mo ni ia. Kaunau heni nau tolu ia i Teufaiva. I he teniti koe ni he tawhaki koe ia ki he JT Takataka Fitness Gym. Nau iai nau tolu. Ai ke koe ia, koe matui te koe ia ngahi inu ke koe kofi. Koe inu moko, inu mawhana. Lava le rei ko toa pe. Moe nau ngahi mea toko ni, to kuki pe mea. Gai pe nau hamburger, gai nau wings. O gai moe nau fish and chips. Ngahi mea toko ni pe he. Te ke lava le rei pe o mea hake kai o ora. Pea ke tangutu moko ai. O mauai ho mea toko ni ai. Hoka te pe fie to koni ai whakatoma fi finance ya ki motolo ko fie ma no pe ko fie ma ko se nit whakapapare ko ma no malu me alere ko hili pe ho whakakato na fie ma whakapepa toho ho no e foki e pe ko mo me alere nga o aki pe te mau te lava pe foki o malu i ho me alere ko ma no malu i kolon whakatonga ko mau te hanga hiki i hake mahu inga ngahi kolon whakatonga fo o tau te fito ke ngai klasik heke he oi whala ki ha mahu inga o ku toi le
lei au kutoia. O kumauto e tali foki mo olo whakatonga ke ose le lei himo lalanga I ke malu ia ke holo. Ai uma a foki hana mea ngā ue oku kei fo ou mo mahuinga. Io, ko mau whakatu e mau tau mua ngā ue ke whakatatau begi ho whee mahu. O hange koe wawe, whaingo hoa, whakaatu I, fie toko ni, e hiri o ai, koe ofa. Telefone lewa ko mau ofisi I tolu noa valu ono ni ma, e koe fitu lima taha, I hao fie mau no. E ko hao fie mau kawatonga, ha whaahinga lahi pe, ha whaahinga taimi pe. Koe whakato mafi finance, I beitonga. Sponsors, tau whamafola, radio, mo tau live stream, walfit poine ni mai whaima, mo Broadcom Broadcasting. O whamalo heni ki he whawhawhonga, Tongatapu ua ki he wharearea Tonga, se Mississika. Pea mo e kautaha ko ia 5 Star Company Limited. Malu ai ngahi waa ke kehe o e kautaha no, o e kautaha langa, kautaha keita. Lava ke whawhe tutaki ki hao whainga whia mauai. Whamalo lahi atu heni ki he Tonga Post, kautaha whiawea ki meiri a Tonga. I he ona waa koe nei wāloloa, pe he whoki ona waa koe na I loto nuku alofa. Whiawea ki meiri, hao tohi, hao pāsolo, hao meiri, lava ke awe ia ki tō pureanga, pea mo o mai. Tatau pe whaloto whanua mo e whatua pureanga. Whamalo heni ki he whakatou mafi Kawatonga Trading and Finance o Veitongo, pea mo matai ka wawau. Haho fie mau Kawatonga ha whainga taimi pe ha whainga lahi pe. Pe ko hao fie mau no, hao senit whakawawave, lava le rei peke whiau ho fie mau. Whamalo lahi ai pe heni ki Tongatapu, pea mo e Tapu Finance o holopeka hapai. O e kandidate fokia he whiriwharearea mei hapai tahaua I he tauni. Whakapare foki e Tongatapu ai fufua hapai na ikuna e medali koula. Lucia Loni, mei takuilau he whanau junior, e pāngai ni mange au. Ko e whamalo lahi eni ki a tanusia paea pe mo Harbour Deck, Cafe Seaside Bar and Restaurant. O gai nau kautaha keita, o gai pepe mono hae atu e whare koia I he waftau whahau, I hao whahinga kātoanga. Nau lava le rei peta whaki koia. Ka I he Teufaiva, I Teufaiva, I he ahoni, o gai honau te niti hene o kutu ia ke ta whaki koia o JD Takataka Fitness Gym. O ia ke kapau ku ke I he gym, ki awhi haka I pe hena ki he te niti koia e Harbour Deck. Pe kapau ku ke I Teufaivani, hanga tonu pe ki he ta whaki koia o gym koina JD Takataka Fitness. O kuiai fu te niti ai, ke lava mau ai hao mea tokoni lele ai. Si ai pe te pire mo sea, mau mea ho mea tokoni ai. Whamalola hieni kia vai hola, malupo pea mo e malupo Tire Services. Whare wae koina I mauwhanga, hala sa alo te. Pe whoka nau waa koia I waipua, I wawau ai Masterclass Tire. Koe Masterclass Tire I wawau nau toe lava pe ngahi wae, pea nau toe lava pe whoki o rent ato e mea lere. Ugai nau rental, pea ugai mo nau car wash ai, ke fufulu ai ho mea lere. Whamalo heni ki he Christopher Finance o Whatai. Kautaha no malu I koloa, lava peke malu ia ka o ngahi koloa mahu inga. Pea nau toi hae atu whoke nau ngahi koloa whakatonga ke teu ia ki hao whahinga kātoanga pe. O au ki hao apisia, nau lava lere o hae atu nau koloa whakatonga ke teu ia ki. Hao apisia, ko hao mari pe ko hao whai aho. Ka koe whai whatongia ia ai Christopher Finance o Whatai. Whamalo heni ki a Fatima mo tulanga tungawhasi, DJ2 ki Amerika, pea mo e taulanga Trading and Freight Services, pea wana waa koe heni I maofanga, I mui a Whawhanua Center, te lava whetutaki tongani ki a Malolo Tonga, I he whika telefoni, ko e walu fituono, nima tolu fituono, pe ko semi taulanga I he walu whaua noa wha tahahiwa, pe ko whetutaki pe ki a Maria Taulanga Matoto I Amerika ki he ono ni manoa, ono tolu noa, ono hiwawalu, pe ko Fatima mo tu I he nima taha noa, nima fitu nima, taha ono taha I Amerika lahia. Whamalo atu ki he tau ngahi kautaha I he tau sponsor o he tau sipoti. Damai I be i motoli
Ko e Christopher Finance I whakai I e hala I fō. O ki whiwha ko ngau he toko ni whapaanga ki o kawenaa ngai ko eno whawhaniri. A pisia, kātoanga, whai aho. Ha ngai ko te tongi ki te whalangi mōri ki ko hawhia mau pa anga ki maru o whalau. Mau toi toko ni ko ka pau ki ai hao kawena whaloto ngai ko misnare. Pe kātoanga o wha. Ko mau kau taha nō malu ko whatonga pea o ko pēse te pea na fūru ai tupu. Lava ke nō kai malu mea lere. Pea mau whia mau ki mau whakatau ngai ha whahinga ko loa whakatonga pe. Ko loa pea au, I kai ko loa kai haa. Tā mai rewa. Ki he Christopher Finance I whatai e hana I fō. Ki he walu fitu wha fitu taha. Moi fitu wha ni mano ni mano. Ai kena ilo koe kai a tuaripo. Tā mai I be. Koe Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant o ku maume toko ne I olunga I wafu tawha hau pea ke mātā tonu ai pe ai Seaside o maofanga. A hono ea ene angi ki mo moko pea mo ene whakalata. Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant o ku mau malawa ngai service ke pe. Hange koe ni. Koe Inside Dining, Takeaway, haia e mau wharekai ki hau whahinga kātoanga pe koe mau catering. Koe hape ho menu koe hape ho nolahi, te mau lava le rei ke whakakakatoia, ake ki totongia, o kange koe lau, o ki kai koe parapare maia. Io, mea mai pe koe ia whakatala noa mai, ka mau tokonia ki mau tolu ke whakakakato, a ho whakaamu. I kai ke ngata pehe mau mea tokoni, ka o kutoe a tā whoki mo e mau pā, ke relax, pea mo ke tawhi hela ia giai. Koe Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant I Olunga, I wafu tau whahau I maofanga. Whakaiki ko whika telefoni, ua tolu wha, pe koe ua tolu tahawalu o no. O whātu me he Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant. Maluko Tire Services I maofanga pea pehefoki ki hanga waa koe na I he loloa halai walu I waipua. Aia ku iloa koe Masterclass Tire. Hau eki mo kainga ka pae wae ho mea lere. Fie mau hau wae fo ouf pe koe wae second heni. I o whakafonu ho pua o ki la. Awhi hakarewa koe I he Maluko Tire o maofanga pea moena I waipua I wawau. Koe whika telefoni Maluko Tire I maofanga fitu tahani mawalu ono tolu. Pe koe fitu taha fitu hiwa. Pea koe nau waa koe na I waipua I wawau. O to iai pe foke nau car wash, pea moe nau rental ai, ki e tori mo whiri ai wawau. Tā I whika telefoni, fitu, ua tolu noa taha, pe koe waluwha taha walu noa lima noa. Io koe Maluko Tire o maofanga, pea moe Masterclass Tire, I waipua I wawau. O kuke ofa ki family ki Tonga, ka o kuke New Zealand, Australia, Amerika, Japani, China, Korea, Britania, France, Rusia, Zimbabwe, mo Germany today. O ua te ke toi tatari, awhi ia lewa ke MoneyGram o talafi mai e ho tola ki ho family ki Tonga. Taha, ua, tolu kua mau ia I Tonga. MoneyGram I he Tonga Post Office I Waloloa. Whakatokanga I angepe, ko mau whaifatongia he moni te ke whalaite, walu tolu noa pongpong ki he whātolu noa e fiafi. Koe tokona ki, I he Tonga Post I loto nungalofa, hiwa pongpongi ki he ua hoata. MoneyGram, I he Tonga Post Office, mawai ho ofa, me ho family, me mamani. Io koe kei whamalo ia e pe tau ngahi kautaha tau tolu. Ngahi kautaha mooni e ni ku tau kau whakataha mai ai. I he spoti koe ni hono hiwango fulmani ma. O e ngahi kolisi. Ai ni kou tau wau mai koe ki ai he ahoni. E au tau whamalo ia e pe tokoni mo pou koe ia. Me he tau ngahi kautaha. Ka ku tau hoko tau tole tai mini. I he tau teu atu ko ia e whainolo o e mita e wangeau. Whainolo e mita wangeau ko ia o e whanau whiwhine mo e whanau tangata.
Koe ulaki final o mai tau whanau whewhine iki au pito e midset. Ai au ku lere mai ai a Laisa Takau mei side school. O Mariana Tangulu mei side school ai pe. O Susana Kaufusi mei Tailulu. O Keti Aisake mei Riahona. Losa Wharekaono mei Tailulu. O Ana Maria Wahe mei Hahake. O Sofiana Moala mei Kunsalote. Pea mo Ameria Whakautoki mei Ewa. Aia koe toko walu ia. O unau whainolo mai koe ia. I he tau rere mita e uange au ia. Whainolo e tau whanau whewhine. O si maa o poporere au pita Teufaiva e grandstand he taimini. O ia ka pau te ke toi ki tō mui maha mini te tō unoa. Hei kai te ke toi hao mai koe ki o lunga. Mita uange au eni au tau iai he tau tore taimini. Nā toki ui atu eni me he MC. Ki he kau mau me tani koe ni ane a whi aho uraki mo aho noua. Ke nau kātaki mai ki he lalo grandstandi. O whawhetongi e nau me tari. Ai ku mai me tari koe a kai o ate me tari fo ou. Me tari koe ana e whaki koe me he potu ngau e ngahi ngau e whalot whonua. Ma tui ana e whaki ane awhi e ngahi me tari koe a. Ki he komit spoti. Pea mo e potu ngau e ako. Yop. Nau tuku mai he taimini mita wangi au ene whanau whiwhine ike au pito eni. Nau wafe afe mai koe ki haukanga tolu. Kei wawe apute asi mai he taimini loto. Reini koe loto side school. Side school eni ku si au mai taimini ke hau mai ke kamata. Hanga tonu mai taimini. Tonga hai e ua. Tonga hai e ua. Tonga hai uraki. Tonga hai e ua. Na uraki ua mai pena ua he taimini. Tonga hai uraki. Tonga hai ua. Au mai taimini ki loto. Au mai ke mita ua noa. Au mai taimini ke mita ngopulu. Tonga hai. Tonga hai. Tonga hai. Tonga hai. Tailulu. Uraki moiua ko Laisa Takau Tonga Side School. Laisa Takau Tonga Side School. Mariana Tangulu Tonga Side School. Pea moe tolu atu kai Tailulu ko Losa Wharekaono. Ai koe Side School. Ange koe na ulawe kai ki whetongtongi e ngahi teunga. Koe ahoni. O kuki i whetongi e teunga koe o Side School. Nau mimi tatau be foki mo Tonga Hai. Au furihi mo Tonga Hai he ahoni o toi lanu kehe nau tolu ia. Ka koe o fōtunga kehe, uinga eni ke fōtunga kehe. Ka koe kei lanu marun pe mo e ngenga. Ka mea uku mei ki hange uki whetoa ki. Ka koe ia, ka koe ngo Side School ia. Ka taki koe ngo Side School ia na uraki ua mai. Mariana Tangulu pea mo Laisa Takau Side School lo ua ia. Koe koula siriva ia, pea poloni sereva Losa Wharekaono mei Tailulu. Teu atu ki he whainolo e tau whanau whiwhine iki. Ke nau tuku mai. Asingai utoi ki whemahiri aki pepe mo e whakawhikewhika mai koe ne reini. Kai ke tau lava mui le rei ai. Tuku mai taimine tiuni a ia. Nau manga mai taimini ke uraki mita e te au ke afe mai koe te au ni manoa taimini. Wawe pute asa kunsalo te reini koe ai loto marie. Kunsalo te na. Afe mai koe ke hau koe ke hanga tone taimini. O si hahake. Kunsalo te amo hahake. Kunsalo te takuilau hahake. Nau uraki watolu mai taimini. Kunsalo te takuilau te amo hahake. Afe mai hau hatolu osma ke te pia taimini. Palaka ke taimini takuilau. Palaka ke takuilau. Takuilau kunsalo te hahake. Takuilau. Tō atu au pito e lere ko ia. Takuilau kunsalo te pia hahake. Ko uraki watolu ai pe ia ko Lucia Loni ena. Ko e star ena ko ia takuilau ena. Star hapai ena takuilau. Lucia Loni. E kuna mai foi lere mita e uange au ko ia. Ko koula ai pe ia.
Tāna kia te pe ai koula ko ni ki he ngahi kahoa koula ko ia o Lucia Loni. I whanau whiwhine i ki. Hoka tatol ke intermediate whanau whiwhine ai pe. Ai au ki ai a... Whanau whiwhine ai pe au ki ai intermediate ko tupou hikila tonga hai. Ko ritea la tu Queensa Lote, ko lese eri tai tupou hai. Foriak sa kopo ap fōu, ko tau sia ola wakauta ap fōu. Whatai kaufusi ria hona, wigelotu matea lona tai lulu, Elisabeta Moalalahi Ewa. Tukumai tai mini, whanau whiwhine loto e nau mata tatau me pega ma ke te ni manoa. Wawe aputo asa ap fōu na pia mo tonga hai. Ap fōu mo tonga hai, wawe aputo e whalaka mai reini loto a tonga hai ia. Tupou hikila tonga hai. Ap fōu ena i hana tawhaki pe. O ki ai a wakauta. Tonga hai, ma wahe mai a tonga hai ia. Na wau mai ke mita ngopuru e tai mini. Au ke te pi, tonga hai tai lulu ap fōu. Tonga hai. Tai lulu. Ia ap fōu. Ai ko tupou hikila ia me tonga hai me tari ko la ia toki ua tu kia ia wikilotu matealona o takuilau o tailulu ka tak. Ya tolu rewa kia ai foriaki sa kopo o apfo ia. Laki ua tolu ia koula siliva polonise ia. Tau hoka tau tole tai mini ki he tau openi ene mita wangi au. Openi mita wangi au ki ai siutiti maake tonga hai. Ko makasini whangake a fōu. Vino la whiri takuilau. So whaia whinau Queensa Lote. Makeresi whangupo lawenga maari e. Ana poloviri tonga hai. Pea mo Sela Pascala lia hona. Pea befo kia Maria Ahau lawenga maari e. Ko osi mawahe mai taimina siutiti ia. Tuki turi mai toenga. Ka ko osi mawahe mai ki moa siutiti. A mai taimini ke tepi. Uraki atu tonga hai lawenga maari e. Tonga hai lawenga maari e. Tonga hai lawenga maari e. Ko uraki ua tolu ia i he taimini ia. Pea lawenga maari e. Ai ko siutiti maake. Whika ua tu kia Ana Poloviri, whika tolu atu kia ko Maria Ahau ia o lawenga maari e ia. Ka koe tolu ia Peko makaresi whangake a fōu. Ai ko naua pepe mo Maria Ahau me lawenga maari e i he tolu. Na toki toho mai naua he tolu. A was mahino ulaki ia moi wa i he netu ko ia. Tau hoka ta peke tau whanau whiwhine lalahi. Whanau whiwhine lalahi sinia. Ko Queensa Lote. Ko Florence Sakalo me Queensa Lote. Lostika Feke me Tonga Hai. O Nanisi Kata me Queensa Lote. Fere unga mafi me Afo. Otolata mafi me Tailulu. Ma utu iona me Tailulu. Ko
Leolani Loti me lawenga maari mo Patiola Tonga me lia hona. Ai mahino pe ko time le reita ha pe Florence Hakalo me Gonzalo te hoko atu kia lo stika feke me Tonga hai. Hoko atu kia nanisi kata me Gonzalo te pe a fo fere unga mafi ko kau ve vave otolata mafi me tailulu pe mo ma utu yono. Oe mahino pito ko lere ko ni ko lere Maria pito ka ku mahino pe tunga ko ia ai taimi ki taimi lere ita hape Florence Hakalo me Colis Gonzalo te Teu Mita wange o frau seni whanau fefine ni whanau lalahi senior Stata mai me wange au tuku mai ta mine na urere hange na ki to mui stata mai ko ya tonga hai ya ka ko si tuku mai to nga ya tuku abu to mai to nga ya o si longa pe asi mai Florence Hakalo ele ni ko to pe monani si kata Florence Hakalo ben mo kata Rocky wa penawa vave abu to tuli ta fakia fo fere unga mafi ka ko si mama he abu to mai Florence moa Rocky wa pe Gonzalo te to ki tolo atu afo Rocky wa pe Gonzalo te to ki tolo atu afo I he tau final ia o e tau whanau fefine ia Florence pe be foki ki Florence Hakalo be foki nani sikata pe to ki tolo atu pe afo fere unga mafi Oh ya, kau ni tu yang macam ini. Kau ni tu yang kau macam ini ya. Tahu lere kau lava te tahu whanau fefine. Lava te tahu whanau fefine. Tahu hoka tuan ke tahu whanau tangata macam ini. He tahu lere mita uang au ya final. Lere mita uang au final. Ko tau whanau tangata ni te tau hoka tau tolu ki ai he taimini. Kei whamalo ia pe, kei tāna ki mai pe tau kau sponsor ko ia ke tau kātoanga ko ni o e sipoti. Whamalo ia pe foki heni Cecilia Kata. To e oata pe whamalo heni ki Cecilia Kata pe mo e tawheto uriki perfume oil me San Francisco me Amerika pe mau hau whahinga lolo kaloni alaha namlere ha whahinga nanamu pe ha whahinga flavor pe o ke whi mau telefoni pe koe ki he hiwa ni mataha tolu noa nima ua whitaha walu ki a Silia Kata pamalo e peheni ki a Paula Moimoi pe a moe live stream yo tau kau whataha tuai heni kake tuku mai tai mini midget Nau wafe mai tamini ki hau kaka tonu si taki mai tamina tolo aia. Atere, tolo ben mo atere ni una fetau taumi mai koia I mua he tamini. Tolo mo atere. Atere pe fika tolu. Na wa mai ke mita wanoa, au mai ke te pi. Urake pe atere toloa, atere. Atere toloa, atere. Koe uraki ua tolu ia. Oe lere koe ni. Siao si mafi o atere ua tuke o sayas aisea o toloa ya to tolu pe ki ai Alexander Hafoka pe o atere pe o ia ko uraki wa tolu pe ia e tau lere ko ia e tau mita e wangeau ia e tau whanau Iki au pito e tau hokat ke tau whanau tangata Iki e ni peko junior O ku lere mai heni Sione tupo me hihifo Ko Sailo Sivea me atere Brandon Lowe me Liahona Ko Sidarek Finau me Toloa Andrew tupo me Tongahai Sione Katoa me atere Sefo Mailangi me Afo'ou
ko Stanley Taufui mei ewa. Ai ko kina toluia o e kau final ko ni e tau rere I he mita e wangau ko ia e tau whanau tangata iki ia peko junior. Tau kau whataha toa I he houani. Teu mai ni ko nau ngahi maka ke nau starta mai. Taimire rei taha pēn le awhi I he hiti ko Sone Tupou. Taimire rei taha ia he hiti ko Sone Tupou mei hihifo. E fokia Sailosi Vea o atere, Brandon Lowe me ria hona. Mo starek finau me toloa. Tuku mahe taimini nau rere, nau manga mahe taimini. Manga mai, o ke te au ni manoa he taimini nau ke mata tatau mai pe. Wawe apute manga mai a atere leini koe roto. Si mai mo hifo. Hifo nei loto moria hona. Hifo nei loto moria hona taimini na manga mai. Brandon Lowe wena. Pea mo Tupou. Tupou wena mo Brandon Lowe. Tupou atere na ko kolaka ma atere ia. Kolaka ma atere ia ulaki atere uaria hona tolu afo. Atere ria hona. Pea toki afo o ia. Ie fika tolu. Ko Sailosi Vea. Sailosi Vea ia atere ua mai kia Brandon Lowe ria hona. Toki tolu mai sefo mai langi ia o afo o. O ia ko ne tuu ia ko he taimini. Pea mo e tau kau whakataha tu ko ia. Mei he mala e Teufaiva ia I he houani. Ko e tāta ana ki pengai me tari koula e taimi tau. Hokat ke tau whanau tangata loto Intermediate. Lere maheni a lore si orisiate mei tonga hai. Isileri Vaihul mei Afou, Merino Tafuna mei Riahona, Christian Tupou mei Toloa, Penaya Natsolo mei Atere, Sione Lutui mei Tongahai, ko Kiunga o Fahulu mei Takuilau, Lucas Fukafuka mei Toloa. Ia ko ne tuu ia he taimini ia ai hoko atu koe ni e tau whainolo e tau rere mita wange au. Ko e tau whanau tangata anu tau iai tau unu mai ni ki he tau whanau tangata loto e ni pe koe Intermediate ia. Nau starta mai he mita wange au me ta whaki whakatokelau hahake. Aia ko e turikia ko ku nofo me ia e kolisi kunsalo te e starta ko ia o wange au. Me ta whaki mai pe ko e taha o gai e ngahi ako loto ko ia wesiri ana. Pe au gai mo tupou hai ai, mo ngā orive. O hoko mai ia ki Riahona. Pe mo tupou hai ai pe hoko mai ki Riahona. Ako nea ko ki Riahona ku hanga tonu mai le vai me te whakawhaka Ako ni teu wa te taimini. Wangeau, Fainolo, whanau tangata loto ai Intermediate. Teu, ono nau tuku mai nau tolu e taimini. Hau, manga mai toko ono ko ni, nau wau mai ke te anu manoa. Wawe putea sa fōu I loto. A fōu na reini loto maria na vilo mai koe ia ke hau koe hanga tonu e taimini. Ke taki mai pe a fōu, mamahe mai taimini a fōu ia. Tuku mai, tere mai pe hano ta whaki eni ko toloa. Toloa na whalaka ke taimina toloa ia. Whalaka mai taimina toloa. Hau na oma ke taimini. Toloa, ewa, te a fōu. Toki whalaka ke pe mo ewa ia. Toloa Apou Pea ewa Koia koe tu ia koe ai finalo koia ai tau whanau tangata ia I he Intermediate
Vave au pito e foi turi mai ko ia Christian Tupou I loto. O hao I kuna mai ko ia foi rere ko ni Eke tau hoka tau tole tai mini ki he tau whanau tangata lalahi au pito pe ko e open ia. O wasi he polo kalama heni e waiki I lere ai national. O gurere ai Ronald Fotofili bea mo Michael Folau. Gongo tamatolo a belo waeni. Ai iai mo na ki lere whakari aria na waheni. Pero hoko ko ke I kau pe ke spot whakako. Ka pau tēnā wikuna metari. Lau pe ko metari whakalangi pe. Peo pehe pe anga ko e tau tohi metari ko a tau tolu. He metari whakalangi. Ko ke kau I he tau te pire metari. O se wangeau whak metari. So te mini te hiwa. Ka ke he. Te te uma he taimini ai openi. Tau ki whaafi pe he whaprofessionari. Toi pene tau mea whana. Puno Open Boys Kelas lalahi tahan Mai no foku kaki te yahan national kau mai Ka koe whakaatu I ben kaki nautol kuia Open Open I nautol kou tau tahahi Teu mai ke nau starta mai Alu whoke ngahi lere ko ni Ko taimini ko hangko kuki I Vevela ma ke he vae kau mamatau na o stupe na toko la vai kau siore rei kau na ke tupe. Mo tango ki lalo. Afi mai ko ke hanga tonu e tai mini. Ke tu ha ke na toko ko mea ku afi mai ko ke hanga tonu ke taki mai ke tai mini. Tonga hai ni ko mo toloa tai mini. Kala ka ma toloa tai mini. Afi mai toloa tonga hai toloa. Tonga hai toloa he tai mini. Ai lere. Ai ako Michael Flau ia toloa tonga hai ia moto toloa pe Daniela Takai ia mei toloa pe Raki wa tolu ia tau lere mai no pe foki lere ko ni Michael Flau mei e Kolisiko Tupou ko to koula ia Kolisiko Tupou e tau wa o mai ko ki fa so si mai tau lere mitai wange au Whiauhi o nau metari whakalangi pe ko nau tonu ia o Ange kono kau kai metari whakalangi ia po lisate po ese bea mo Jordan Vailala Ka koe ni ko wakai atu koe taimini ko o skotutu mahe taimini ai sinia ia Waki pe mo metari ke ngahi level o ngahi polisi Ko tutu mai tai mini sinia ia ke nau lele mai nau tolu. Lere mita wangeau final as senior boys. Ai ku lele mai heni tu irefu piukana mei toloa ko mai Mikaere Vi mei atere Henry Tuiono mei tailulu o tufanga kivalu mei atere ai be sione waske mei toloa te vita pau kamea mei takuilau o James Taufa mei Tonga hai pea mo penion ni reha uri mei riahona o ia ko ina tolu ia kau final ko ia I whanau takata senior ia o lere mita e wangeau ia tau kau whataha tuai I he taimini au kei ma opo lere I peanga nofo he taimini hange ko ne au mako ke taimini ko si ma opo nofo ia I Teufaiva
Nei whaanga maheni whoko tō wha hoa tāha ke pia toki toko lahi mai. Ako nea ona ke taimini ku osi maa popo no fo ia oku. E koe alua nia ke toi maari ange ai ngahi lere koe te tau kau whakatahai. O seni pia tau whotutu e tau he tolo. Pia tau toki hoko atu me iai. He tolo tolungiau mo he tolo whaangiau. Ako fui lere whakaose nia ai sinia. Sivi whakaosi. I he mita wangiau. Taimire rei taha me he ngahi hiti. Ko tui refu piukana mei toloa. Mikaere vi mei atere. Henry Tuiono mei toloa, mei tailulu. Ni mei koe ngahi taimile rei ia. Ka koe ni unau o si whotutu e taimini, teu peke nau tukumai. Toi oata be whamalo heni kia Cecilia Kata, pea mo e tawhe tauriki perfume oil mei San Francisco mei Amerika. Pea mau hao whahinga lolo kalon, alaha, namleri, whahinga nanampe, whahinga flavor peo ke pea mau. Telefoni pe koe ki he hiwa ni mataha, tolu noa nima, uafit taha walu kia Cecilia Kata. Pamalo e pe heni kia Paula Moimoi, pea mo e live stream yo tau kau whataha tuai heni. Toi oata be whamalo heni kia Cecilia Kata, pea mo e tawhe tauriki perfume oil. Whanau tangata lalahi heni pe koe sinia ia. Ai ni tau kau whataha tuai i he taimini ia. Yo te utuku mai, toko ono, fitu e nau hao he taimini. Afe mai koe ki hao koe ke hanga tonu he taimini. Atere pena toloa, atere toloa. Au koe ki hanga tonu mai taimini kei atere te toloa, atere mo toloa taimini. Au mai ke toi pita toloa, pita asu, atere, atere toloa. Atere tau atere toloa. Ako anga ia o ene tu ia, e toki vete pea e ua, koe whika uraki ia nei mahino ia, mahino uraki ia, ka koe ua mo e tolu, e toi vete mai ia e atere mo e toloa hoko e. Kako otu whangavalu ia. Ki walu mei kataki ko otu whangavalu. Ki walu, iai pia mo Mikaere vi, pia pefoki, kia tuiref piukana. Ai nau whetao ta omi mai. I he uraki ua pia mo e tolu, Aia ko Mikaere vi ena nei uraki mai. Pea toki tau omi mai he ua mo e tolu. Otu whakavalu pia mo tuiref piukana. Ako re lava ia. O e tau mita e wangeau. Lava e tau mita e wangeau. I he taimini. Ko mlotonga hano whama popo ia. E tau hoka tau tore taimini ki he tau he tolo. E tau hoka tau tore taimini ki he tau he tolo. I mita e tolungi au. Pepe foki he tolo ko ia. I he mita e whaangi au. He tolo mita e tolungi au. He tolo mita e whaangi au. O ia ni te tau hoka tau tolu ki ai i he taimini. Ai ko he tolo mita e tolungi au. O kia i pe ai Junior tangata mo Junior Fefine. E tolo mita whaanga au rewa. O kia i Intermediate. Sinia mo Openi. Tatau pea tangata mo Fefine. O ia ni whotutu ko ni ke tau hoko atu tau tolu ki ai i he taimini ai. Kau ko kei o atu pe. Ai whamalo ai pe. I he tau ngahi kautaha. O e tau whamalo ke tau ngahi kautaha. Popo mai, e tau whamafola. Whamalo e te ke tau kau sponsors, e tau whamafola, o radio, mo e tau live stream, e Valfit Poine ni mai whaima, mo Broadcom Broadcasting.
o whamalo heni ki he whawhawhonga Tongatapu ua ki he wharearea Tonga se Mississika pia mo e kautaha ko ia 5 Star Company Limited malu ai ngahi waa kehe o e kautaha no o e kautaha langa kautaha keita lava ke whawhetutaki ki hao whainga whia mauai whamalo lahi atu heni ki he Tonga Post e kautaha whiawea ki meiri a Tonga i he na waa koe nei wāloloa pe he whoke na waa koe na i loto nuku alofa whiawea ki meiri hao tohi hao pāsolo hao meiri lava ke awe ia ki tuapureanga pia mo o mai tatau pe whaloto whanua mo e whatu apureanga whamalo heni ki he whakatou mafi Kawatonga Trading and Finance o Veitongo pia mo matai ka wawau haho fie mau Kawatonga ha whainga taimi pe ha whainga lahi pe e ko hao fie mau no hao senit whakawawave lava le rei pe ke whiau ho fie mau whamalo lahi ai pe heni ki Tongatapu pia mo e Tapu Finance o holopeka hapai o e kandidate fokia he whiriwharearea mei hapai tahaua i he tauni whakapare foki e Tongatapu ai fufua hapai na ikuna e medali koula Lucia Loni mei takui lau whanau junior e panga ni mange au koe whamalo lahi eni kia tanusia paea pe mo Harbour Deck Cafe Seaside Bar and Restaurant o kai nau kautaha keita o kai pepe mono hae atu e whare koia i he waftau whahau i hao whahinga kātoanga nau lava le rei peta whaki koia ka i he Teufaiva i he ahoni o kai honau tēniti hene o kutu ia ke ta whaki koia o JD Takataka Fitness Gym koia ke kapau ku ke i he gym ki awhi haka i pehena ki he tēniti koia e Harbour Deck pe kapau ku ke i Teufaivani hanga tonu pe ki he tawhaki koia o e gym ko na JD Takataka Fitness o kuia e fu tēniti ai ke lava mau ai ha o mea tokon lele ia si ai pe te pire mo sea mau mea ho mea tokoni ai whamalola hieni kia vaihola malupo pe mo e malupo Tire Services wharewa e kona i mauwhanga halasalo te pe whoko nau waa koia i waipua i wawau ai Masterclass Tire koe Masterclass Tire i wawau nau toe lava pe ngahi wae pe nau toe lava pe whoki o rent atoe mea lere o gai nau rental pe gai mo nau car wash ai ke fufulu ai ho mea lere whamalo heni ki he Christopher Finance o Whatai kautaha no malu i koloa lava peke malu ia ke hao ngahi koloa mahu inga Pea nau toi hae atu whoke nau ngahi koloa whakatonga ke teu ia ki hao whahinga kātoanga pe. O au ki hao apisia, nau lava le rei o hae atu nau koloa whakatonga ke teu ia ki hao apisia, ko hao mari pe ko hao whai aho. Ka koe whai whatongia ia ai Christopher Finance o Whatai. Whamalo heni ki a Fatima mo tulanga tungawhasi, DJ Du ki Amerika, pea mo e taulanga Trading and Freight Services, pea kona waa koe heni i maofanga, i mui e whawhanua Center, te lava whetutaki i Tongani ki a Malolo Tonga, i he whika telefoni, ko e valu fituono, nima tolu fituono, pe ko semi taulanga i he valu whaua, noa wha tahahiwa, pe ko whetutaki pe ki a Maria taulanga Matoto, i Amerika ki he ono nima noa, ono tolu noa, ono hiwa valu, pe ko Fatima mo tu, i he nima taha noa, nima fitu nima, taha ono taha i Amerika lahia. Whamalo atu, he tau ngahi kautaha, i he tau sponsor, o he tau sipoti. O ata pe whamalo heni ki a Cecilia Kata, pe a mo e tawhetau riki perfume oil me San Francisco me Amerika, ke mau hao whahinga lolo kaloni, alaha, namlerei, ha whahinga nanamu pe, ha whahinga flavor pe o ke whia mau. Telefoni pe koe ki he hiwa ni mataha, tolu noa nima, ua fit taha walu ki a Silia Kata. Pamalo e peheni ki a Paula Moimoi, pe a moe live stream yo tau kau whataha tuai heni. Ko e Christopher Finance i whatai i he hala i fō. O ki whiwha kaukau i hatoko ni whapaanga ki o kawenara nge ko kawena whawhamiri. Abisia, kātoanga, whai aho. Hange ko totong tiki te whalau ki mōri pe ko hawhia mau paanga ki maru i ho whalau. Mau toi toko ni koe ka pau ki ai hao kawenga whakaloto nge ko misinare. Pe kātoanga au wha. Ko mau kau taha noo malu i koloa whatonga pea o ko pe seti pea na fulu ai tupu. Lava ke noo kai malu i mea lere. Pea ko mau whia mau ki mau whakatau mai ha whahinga koloa whakatonga pe. Koloa pea au, i kai ko koloa kai haa. Tā mai rewa, ki he Christopher
fa finance fatai hala I fo ki he valu no fitu fa fitu taha mo fitu fa ni ma Ai kene ilo toi kai atani po Oku ke ofa ke family ki Tonga. Ka oku ke New Zealand, Australia, Amerika. Siapa ni saya na Korea, Britania, France, Rusia, Zimbabwe mo Germany today. Oua te ke toi tatari. Afe ya lewa ke MoneyGram o talafi mai ho tola ki ho family ki Tonga. Taha, ua, tolu ko mau ia I Tonga. MoneyGram I he Tonga Post Office I Valoloa. Whakatokanga I hange pe. Ko mau whaifatongia he moni te ke whalaite. Walu tolu noa pongpong ki he whātolu noa fiafi. Ko e toko naki I he Tonga Post I roto nungalofa. Hiwa pongpongi ki he ua hoata. MoneyGram I he Tonga Post Office. Ma'wai ho ofa me ho family me mamani. Ko e Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant o ku ma'u me toko ne I olunga I wafu tawha hau pea ke mata tonu ai pe ai Seaside o ma'u whanga. Ahono ea ene angi ki mo moko pea mo ene whakalata. Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant o ku mau malawa ngā service ke pe. Hange koe ni. Koe inside dining, take away, haia e mau wharekai ki hau whahinga kātoanga, pe koe mau catering. Koe hape ho menu, koe hape hono lahi, te mau lava le ke whakakakatoia, ake ki to tongia, o kange koe lau, o ki kai kua parabare mai ia. Io mea mai pe koe ia whakatala noa mai, ka mau tokoni atu ki mau tolu ke whakakakato, a ho whakaamu. I kai ke ngata pehe mau mea tokoni, ka o kutoe ata foki mo e mau pā, ke relax, pea mo ke tafi hela ia ki ai. Koe Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant I Olunga, I wafutau whahau I mau whanga. Whakaiki ko whika telefoni, ua tolu wha, pe koe ua tolu tahawalu o no. O whātu me he Harbour Deck Cafe and Seaside Bar Restaurant. Kei whamalo ia e befo ke tau ngahi kautaha unau kei poupou mai I he tau whamafola koe ni e tau sipoti. O tau wau mai ke ahono tolu, tau toe kau whatahai. Pea mo siria kata, pea mo e tafe tauriki, perfume, oil, San Francisco, malo e poupou, malo e tokoni mai. I e tau whamafola, o tui peo kutolahi o tau kainga mei Amerika unau mui mai. I he tau whamafola. Tau whamafola foko e ni upeheni. Alatu hanga tonu heni he reti o walu fitpoini ni mai whaema. Toi live stream I he tau pesi Facebook ai Broadcom Broadcasting. Pea oku toi whamalo e pe whokeni kia Paula moi lātu. Oku toi hua toi tau live stream koe ni. O live atu hene pesi YouTube a Paula moi o tau kau whakataha tuai I he whamafola hanga tonu Ai au whamafola hanga tonu koe ni. Valfit poine ni mai whaima retio, live stream I he Facebook Broadcom Broadcasting. Pea toi hu atu I he YouTube I ko ia a Paula moi. Ko ia koe whamalo ki a Paula. E tau whengawe aki. Ko hipe ke inasi ai ho tau kāinga I he maari e koni tau kau whatahai I Teufaiva. I he ngahi aho koni tawa mai ki aho no tolu eni. Pea tau kau whataha tuai mo ki mo tolu. Whamalo ia e tau ngahi kau taha. Ange pe koina ko tau tau whanongo mau pe ai. I hono whakaonga tu ko ia I he e tau kau whataha. I he tau kātoanga ko ni. Hange ko lawe ko koepe. Kau kuke fie kau mai ki he tau sponsor. Oku kei ata. Hange ko lau. Ko ni ata ko e tau sponsor. Hange pe ko ata ko ni Teufaiva. Ata au pito ia. Ke kau mai ki he tau sponsor. Ko whetutaki mai pe au ia. I he tau telefoni ki ofisi. I he walu fitpoini ni mai whaima ki he ua hiwa ono. Pe ko e fitu ono hiwa. Pe ko message mai pe. Chat mai pe he messenger. I he tau Facebook ape. Ke tau talano ai ka pau ki fie kau mai ki he tau sponsor. Whamalo lahi atu
i he poupou pe moe tānaki mai ko ia i he tau ngahi kautaha sponsor. Whamalo ia pe foki heni ai Tonga Post pe koe Posit Office kautaha whiawea ki meiri koe a Tonga. Ia e whamalo lahi koe hi koe tau kau whakataha i he tau sponsor. Whamalo atu pe a whamalo e malo e toni, malo e poupou. Heke, ka koe ne tuu ia he taimini. Koe ne tuu whoko ni koe tau he tolo mita tolungi au, te tau start a me he mita e tolungi au pe. O lere pe wa mai ki he tepi e. Pea tau toki kau whakataha tuai pe ai. I he ngahi whainolo ko ia o e tau he tolo. Mita tolungi au, mita whaangi au, ko ia te tau hoko ki ai. Vave pe tau unu ko ia. Tau programa ko ia. Imui i grandstand. La venga malie loto malae pa moe trek, moe ngahi feitu ui ki pehepe. Malo apit. Katak whakauri koe ne ampastoa saina. Whiunga o susupoti ka ke konutari mai whakauri. E ampastoa. Oia. Whamalo ia i pe tau kau sponsors ki he tau whamafola e radio, whamafola i he tau live stream, ai spoti koe no hiwanga fulumani ma e tau ngahi kolisi mei mala e Teufaiva, whamalo heni ki e whafafonga. Tongatapu whika ua ki a se misisika pe mo e kautaha ko ia ai 5-star Company Limited. 5-star Company Limited. Whamalo atu ia honau ngai waa ko e no, ko e keita, ko e langa. Ai 5-star Company Limited. Whamalo lahi ni ki he Tonga Post. Kautaha whiawea ki meiri a Tonga. Honau waa ko na i waololoa, honau waa ko ni loto nukalofa. Ave hao meiri, ave hao pāsolo, peko hao tohi. Ave ki muri, o mai mei muri, whafou mai he whaifatongia ai Tonga Post. Whamalo lahi ni ki e whātou mawhi Kawatonga Trading and Finance o Veitongo pia mo mataika. Ha pe taimi o ke whie mao ai hao Kawatonga, ha hono lahi mao atu ia. Pe fo ke tau kahutaha no, malu i koloa whakatonga, malu i ake ngai koloa mahu inga. E kautaha ai whātou mawhi Kawatonga Trading and Finance. Koe Kawatonga, koho mau mamana ia. Whamalo lahi ni ki a tanusia paea pe moe Harbour Deckers. Cafe, Seaside Bar and Restaurant. E tau kautaha ko ia o gai keita. Pea o kai pea mo e tau hono hae atu ko ia. O e ai hae pe mo e keita. Pea mo e whare e lava hae atu ia. Ki ha o whahinga katoanga e whakahoko ai. I he whahoko whatongia. Ko waihona o te niti heni Teufaiva. O kutu ia tau potu ki he JT Takataka Fitness Gym. I heni, e lava ke mea mai ki ai o tangutu le rei pe te ni timo hosea. Pea ke mau mea tokoni ai, ora ki ai hao mea tokoni, lava le rei kotoa. Tatau pe mea tokoni, pe fo ke kofi pe mo ngahi inu moko moko, e lava ka atoa toi pe ia, i he whainga maari e ko ia. Tau ke i whamalo ia pe fo ki a Tongatapu, pe mo e Tapu Finance o Holopeka. Ko e kantiteiti fo keni hapai tahaua, a Tongatapu pe une whakapare foki ai fofua me tari ko ia a hapai. Ai nei guna koe ki whinemui ko na ko Lucia Loni, ne whafafonga ko ia taku i lau ko panga e ni mangeau. Whamalo lahi e pe foki heni ki he Christopher Finance. Christopher Finance o Fatai. Ko e kautaha no e ni malu i koloa whakatonga, pe he foki no malu i ake ngai koloa mahu inga pe. Pea he taim tatau nau toe lava pe o hae atu. Nau toe hae atu e nau ngahi koloa whakatonga ki hao whahinga katoanga. Ha upe ki he apisia ki hao putu. Nau hae atu e nau ngahi koloa whakatonga ke teu aki. Hao putu, ko hao mari, ko hao whai aho. Lava le rei pe he whatongia o e Christopher Finance. Tāna ki atu pe ki he nau no. Whamalo lahi ni ki he Taulanga Trading and Freight Services o Mawhanga pe mo Amerika lahi. Whamalo ki a Fatima mo Tulanga, Tungawhas. DJ Du. Whiawea ki uta i Amerika pe mo Tonga. I Tongani kona waana i mui he Whawhanua Center. O kia ia malolo Tonga he telefoni ko e walu fituono, lima tolu fituono. Pe foki ki a semi Taulanga i e walu whaua noa wha taha hiwa. E a Maria Taulanga matoto pe ki Amerika ko e ono ni manoa. Ono tolu noa.
ono hiwa walu pe ko Fatima mo tu ko e nima taha noa, nima fitu nima, taha ono taha. E kautaha ko ia ai taulanga Trading and Freight Services I mawhanga pe pe foki ki Amerika lahi a Fairview Utah. Whamalo lahi ni ki a Silia Kata pe a moe tafe tauri ki perfume oil ai lolo mili koe o kuke whakamani a ki hono ngahi namurerei. Hawhahenga flavor pe lavarerei. San Francisco ia koe whika o Silia lava ke whetuta kiai koe hiwa nima taha, tolu noa nima, ua fitu taha walu. Whamalo a Silia he poupou mo e toko ni mai, tawhe tauriki perfume oil o San Francisco. Pea koe whamalo e pe kia Paula Moimoi, la tu, koe hi koe tau live stream o koe oatu pe ia, I he senolo YouTube ko ia a Paula Moimoi. YouTube ia Paula Moimoi koe alatu pe ai e tau whamafola hangatonu, pea koe whamalo lahi, I he tau whengawe aki, pe foki ki he Facebook a, Paula Moimoi ai pe, e tau kauwhataha Tonga Vision, pe foki ki he Karia Production, o kiai kātoa pe, e ngahi senolo whamafola ko iau tau whengawe aki, whakataha ia, I he ni moe walfit poine ni mai whae maa, I he spoti ono, hiwanga fulmani maa, e ngahi korisi atonga, ua noa, ua taha, mei Teufaiva. Oia, e tō he taimini ia ko tau teu a taipe tau tōluia, ki he tau iweni koe ni hono hoko eni, pea tau kau whakataha toi moku mo tōlu. Koe taha whoke tau kau sponsor, e tanusia pai a group of companies, e nu kiai e Harbour Deck Cafe, Seaside Bar and Restaurant, o unau hanga whakapare, e kau tūki mu a, e koe kau pese fleet, o unau whakapare. Ai koe vausia panga ni panga tak panga te au. Vausia tak panga te au me he Harbour Deck. Ki he kautuki mua e whanau whiwhine e toko nima. Kautuki mua e whanau tangata e toko nima. E toko whaki koe he aho whakaosi. Ai au nau taki vausia panga e te au. Ai kautuki mua e whanau whiwhine. Mo e kautuki mua ko ia o e whanau tangata. Pea koe e poupou ia ai tanusia paea pea mo e nengahi kautaha kau ai e Harbour Deck Cafe and Seaside Bar and Restaurant ai nu kau koe ke tau kau sponsor ko ia o e tau whamafola whamalolahi atu I he ngahi poupou mo e tānaki mai o tau wau mai koe ki ai I he taimini ia tau teu atu ke tau whainolo o e ngahi he tolo Whainolo ngai he tolo I he mita e tolungi au ki he tau whanau whiwhine mo whanau tangata e whoki ke hoko atai pe ke tau he tolo whangi au ki he tau whanau intermediate o aluai pe intermediate senior pe mo open ta tau pe whanau whiwhine pe mo whanau tangata te tau kau whakataha tuai I he taimini kei Whama popo mai ngahi turiki, e tau hoko atu tolu ki ai I he ngahi momenitsi pe me heni, e tau kau whataha atu I he whamawhola hangatonu ko ia o e ahoni ia. Koe hiti uraki, koe kataki, koe whainolo uraki koe ni e whanau whiwhine. I he tolo mita tolungi au, o ku lere mai ai a Lucia Loni me I takuilau, me ria me pangai me ria hona, Ofa nā paa mei Kunsalote, tāpai tā Sātini mei Tonga Hai. Ruth Calmet mei Side School, Anau Lopeti mei Eua, Aso Fifita mei Kunsalote, ia mo mere nau mei Eua. Ai ako kinau tolu e kau whainolo, o e he tolo mita tolungi au ko ia, ai tau whanau whiwhine I ki ia. Ia ko masi tonu ke fana ia ke ha me fana masi ka ko e tunga ia tau ia ko he taimini ai tau teu atu ko ke tau finalo o e he tolo ko o si wakai ki he starta ko si mau mai
O wakai foki he tau tepi o si mau moia whukahine hina o ngahi turiki ka tau hoko atu. Toko walu ene te naurere mai he ni. Tu ke hange taimi te naurere mai, pe ku toko mahino pe he naurere mai, pe ko toko fiha i pe ku kau mai. Ka koe na koe ngahi hingoa iloana, koe taimi le rei taha e ni ko Lucia Loni o Takuilau. Koe whine mui star e ni a Takuilau mei hapai tahaua. Me ria me pangai o ria hona o whanapa a Gonzalo te, koe ngahi hingoa iloa ia. Hange ko tāpai ta Sātini o Tongahai, Roof Kelmet o Side School. Teu atu ke nau tuku mai. Kei whamalo ia before ke tau kau sponsor. Whamalo atu Paula moi la atu. Whamalo atu i he pou moi tron. Koe nau teu. Aia koe kei whemau he taimini ke whamao pōporerei mai. E tau ngahi turiki ke ata mai. Ko hi ka tau hoko atu. Whamao pōporerei mai e tau ngahi turiki. Ko hi ka tau hoko atu e tau ngahi iveni ko ia. O ku hoko mai ko ni. Hange ko ni ko tau he tolo e ni. Ona mai be wana iki atu. Ai atmosphere ko ia boy atakai o Teufaiva. I he aho ni hono tolu. Kone tuana ko ni ka ke to e yaha momeniti au wa whalongolongo. One osi pe hiva fia mai mo pas apia ko koe hoko ate apia ko koe hoko ate apia ko koe. Pe ka kui kai wawa te matanga meheni. O pe aho ni pe huano ai a bongbongi. Aho ni mo a bongbongi ko ngo aholahi ia. O tau wa umai ke ngahi whainolo ko ia ngahi. Ai whainolo ata pe aho. Tuke hange pe le fuka motu ke ai fiafi. E toki sivi ia. Pe tok whainolo whaka osi pe mo ia ke a bongbongi. Ko e ivenia o une tātuku ai lere. Pe ko ivenia o ku whai ke ai e whakanau ko ia. He ko hi ko ivenia o ku kau whakataha katoa ke ai. Me ko kau tuki mua Kage he koia ko tau wa o mai ko kia he taimini. E kai whamalo lahi e pe ki he tau ngahi kau sponsor ko ni tau toi kau whakataha mo ia. Whamalo lahi atu he poupou. Pea mo e kau mai ko ia ki he tau whamafola. Tau te whito ki he tau kau mamata. Mo tolo mo mea mai. Me ngahi tapa ki he pe o e kolope. Mei he funga whanua ki he ata ki lolo whanua ka pau ki ai. Ke mau mai tau whamafola. Tari whiawhia ko e ki he tau kātoanga e ahoni. Whamalo ati a Paula moi lātu. O e whaka o atu he tau whengawe aki. O atu he Facebooka. O atu he ne channel o YouTube. A Paula moi lātu ke tau kau whakatahai. Malo e tau whengawe aki. Moi haka tana koe saute. O, te unu mai, te hu mai mo ki saute. Malo Paula. Malo e poupou. Tau wha heni pe heni tau wha ela whakataha pe heni kau kai ke asi heni. Hange pe koe lau ke mamata mai pe, hange pe tau heni pe. Kei taimi pe kamata mai starta. Kei taimi pe kamata mai starta.
ke tau hoko atu ki ai I he taimini. Vanavana iki mai ai vanavana iki atu pe mari e ko ia Teufaiva he taimini e ngai tapa katoa pe ka koena ku teu mai e tau he tolo mita tolu ngeau a tau tolu ke tau tuku mai he tolo mita tolu ngeau ke tuku mai whanau whewhine iki Junior tolu ngeau tuku mai he taimini e foi toko fitu e na una hau kona rakuna mai he tolo mei loto Reini ko ia hono wa side school ia ko roof kalmeti ia me side school ai ke no wa fa mai wa ngau taimini ke puna mai taimini tonga hai roki hange uki momo mai puna tonga hai taimini ta pai ta satini afe mai ko ni ke tau ni mano taimini no ke mata tau mai pe satini na ko si to mai ki mo taimini puna mai satini to puna mai to nga afe mai ke ha tonu mai taimini takuila wena Lucia Loni va ve aputa mai tuli mai ko taimini ko satini ni o kui mua he taimini. Ape mai ko ki hau ki hanga tonu he taimini ke taki mai pe. Tonga hai. Pea moongo kunsalo te he taimini o kunau. Taumi mai ki mua. Nau puna mai he tolu whausi. Puna mai tonga hai. Nau mai he taimini ke toi mita tolu noa. Toi wanoa. Tonga hai kunsalo te. Nau ke te pi. Tonga hai kunsalo te. Oia ko tāpai ta sātini tonga hai. Pea toki ua tolu mai rewa. Ofa nā paa pea mo aso fifita o Queensalo te maari aputo e taimi rei mai a tāpai ta sātini mei tonga hai kau ki whine mui koe ni he wha wakai ki ai he wha teu he pongpong ko tō pe I heni mo ne tangata e ki pe ko sātini pe koe ofisa e potunga e polisi mawhana e no poupoua pe he ngahi mātua ai whanau koe aho eni ku wau mai ki ai koe utu ai e ngahi teu kotoa pe na e whakahoko tau teu a tau tolu ki he whainolo mai koe ni he tolu mita tolu ngeau koia e tau whanau tangata he tolu mita tolu ngeau e tau whanau tangata Junior o gurere maheni a siosiwa e te aki mei toloa ko lopeti tau whelungaki mei toloa Williami se lui mei tonga hai te vita kuri kefu mei liahona sailosi vea mei atere ko sione mai langi mei apfo ko sefo mai langi mei apfo ko sione makata mei takuilau e fokia Brendan Lowe mei liahona koe ngahi toi hingoa iloa au pito ni au nau hau koe ni nauone tu ana koe ni ko hoko atu koe ni koe ngahi hingoa iloa pe o kutau talanoa ki ai I he unu atu koe ni ifi mai starta he taimini O Nioma. Teu. Nau stu ko nau ngahi tuanga. It's it. Yep, tuku mai taimini. Vave aputa langa mai tai lulu e neni ko iloto nau ke mata tatau mai pe taimini. Liahona itu ai wa. Liahona pe afo ia pe motolo ai wa tu ai nau tau mia tu pe ai. Wa fa mai ko ke hau ko ke anga tonu taimini. O si kamata ke ilonga ma toloa. Tau whelunga ki ena pe mo te aki. Mei toloa he taimini ulaki ua mai taimini. Iona ta whaki pe ki aria hona ai. Liahona o ki ai Brendan Lowe pe mo kuri kefu. Afe mai ke hau ke anga tonu taimini. Ke taki mai pe taimini Toloa ulaki ua taimini. Hau mai ke he tolo whakausia taimini. Toloa. Hau ke tepi. Ulaki ua e pia toloa. Liahona.
Oia koe Waveia rere koia ai ongo talavou kona mei toloa. Sio saia e te aki koe metari koula ia mei toloa. Lopeti taufeilungaki koe silivai pe ia mei toloa. Pea toki metari poloni se lewa a tevita kuri kefu mei ria honai pe. I he nau lere i mai kona fui he tolo mita wange au ia. Aia ko lava atu e tau he tolo. I he mita ko ia e tolunge au. Te tau unu mai le vaini ki he tau he tolo i he takaitaha. Tau unu mai le tau he tolo ki he takaitaha. Ai ko he tolo mita whange au ia. Unu hake ke he kalasiko ia ai Intermediate Open i pia moi senior. Intermediate Open i pia moi senior. Ko e nia te tau hoko atu ki ai i he taimini ia. Tau una te he taimini. Whamalo e pe ke tau ngai kautaha. Pou. Pea mo e tokoni mai ki he tau whamafola o e spote no hivanga fulmani maa. Kau sponsors ki he tau whamafola e retio, whamafola i he tau live stream ai spoti koe no hivanga fulmani ma e tau ngahi korisi mei mara e Teufaiva, whamalo heni ki e whafafonga. Tongatapu whika ua ki a se misisika pe mo e kautaha ko ia ai 5-star Company Limited. 5-star Company Limited. Whamalo atu ia honau ngai waa ko e no, ko e keita, ko e langa. Ai 5-star Company Limited. Whamalo lahi e ni ki he Tonga Post. Kautaha whiawea ki meiri a Tonga. Honau waa ko na i waololoa, honau waa ko ni loto nukalofa. Ave hao meiri, ave hao pāsolo, peko hao tohi. Ave ki muri, o mai mei muri. Whafou mai he whaifatongia ai Tonga Post. Whamalo lahi e ni ki whatou mawhi Kawatonga Trading and Finance o Veitongo pia mo mataika. Ha pe taimi o ke whie mao ai hao Kawatonga. Ha hono lahi mao atu ia. Pe foke tau kahutaha no. Malu i koloa whakatonga, malu i ake ngai koloa mahu inga. E kautaha ai whakatou mawhi Kawatonga Trading and Finance. Koe Kawatonga koho mau mamana ia. Whamalo lahi e ni ki a tanusia paea pe moe Harbour Deckers. Cafe, Seaside Bar and Restaurant. E tau kautaha ko ia o kai keita. Pea o kai pea mo e tau hono hae atu ko ia. O e ai hae pea mo e keita. Pea mo e whare e lava hae atu ia. Ki ha o whahinga katoanga e whakahoko ai. I he whahoko whatongia. Ko waihona o te niti he ni Teufaiva. O kutu ia tau potu ki he JT Takataka Fitness Gym. I heni, e lava ke mea mai ki ai o tangutu le rei pehe te ni tima. Pea ke mau mea tokoni ai, ora ki ai hao mea tokoni, lava le rei kotoa. Tatau pehe mea tokoni, pehe fo ke kofi pea mo ngahi inu moko, e lava ka atoa atu ai pe ia, i he whainga maari e ko ia. Tau kei whamalo ia pe fo ki a Tongatapu, pea mo e Tapu Finance o Holopeka. Ko e kantiteiti fo keni hapai tahaua. A Tongatapu pe une whakapare foki ai fofua me tari ko ia a hapai. Ai na iguna koe ki whinemui ko na ko Lucia Loni. Ne whafafonga ko ia taku i lau koe panga e ni mangeau. Whamalo lahi ai pe foki heni ki he Christopher Finance. Christopher Finance o Whatai. Ko e kautaha no e ni malu i koloa whakatonga. Pea pe foki no malu i ake ngai koloa mahu inga pe. Pea i he taimta tau nau toe lava pe o hae atu. Nau toe hae atu e nau ngahi koloa whakatonga. Ki hao whahinga katoanga. Hao pe ki he apisia, ki hao putu. Nau hae atu e nau ngahi koloa whakatonga ke teu aki. Hao putu, ko hao mari, ko hao whai aho. Lava le rei pe he whatongia o e Christopher Finance. Tāna ki atu pe ki he nau no. Whamalo lahi ni ki he Taulanga Trading and Freight Services o Mauwhanga pe mo Amerika lahi. Whamalo ki a Fatima mo Tulanga, Tungawhas. DJ2. Whiawea ki uta i Amerika pe mo Tonga. I Tongani kona waana i mui he Whawhanua Center. O kia ia malolo Tonga, he telefoniko e 851 5 3 7
e foki kia semi taulanga i valfa ua noa fa taha hiva e Maria taulanga matoto pe ki Amerika ko ono ni manoa ono tolu noa ono hiva walu pe ko Fatima mo tu ko e nima taha noa nima fitu nima taha ono taha e kautaha ko ia ai taulanga trading and freight services i mawhanga pe foki ki Amerika lahi a whiawe ki uta. Whamalo lahi eni ki a Silia Kata pea moe tawhe tauri ki perfume oil ai lolo mili koe o kuke whakamani aki hono ngahi namurerei. Hawhahenga flavor pe lava rerei. San Francisco ia koe whika o Silia lava ke whetuta ki ai koe hiva nima taha tolu noa nima ua fitu taha walu. Pamalo atilia e poupou mo e tokoni mai, tawhe tauri ki perfume oil o San Francisco. Pea kai whamalo e pe kia Paula Moimoi, lātu, ko hi koe tau live stream o koe oatu pe ia, i he senolo YouTube i ko ia a Paula Moimoi. YouTube ia Paula Moimoi, koe aratu pe ai e tau whamafola hātonu, pea kai whamalo lahi, i he tau whengawe aki, pe foki ki he Facebooka, Paula Moimoi ai pe, e tau kauwhataha Tonga Vision, pea pe foki ki he Karia Production, o kiai kātoa pe, ai ngahi senoro whamafola ko iau tau whengawe aki whakataha ia. I heni moe walu fit point ni mai whai mā, i spoti ono hivango fulmani mā. Ai ngahi kolisi atonga, ua noa, ua taha, mei Teufaiva. Io kei whamalo ia pe foki e tau ngahi kau sponsor, whamalo ta pe Paula Moimoi, pe moe tokoni, pe moe ki saute konu ku mau mao he taimi, konu ku mao e saute Paula, malo pito e poupou moe tokoni mai. Whamalo atu e kau tau kau sponsor, malo e poupou moe tokoni. Tau hoko atu ke tau he tolo ko ia ai whanau ai takaitaha ni kau whataha whaken mo Virisoni tu niwa. Virisoni ki huma he taimi ni ke tau he tolo, e tau whanau whewhine ke tau he tolo mita e whangi au e iai taimi ni. Tau te rewa tueni ki he tolo mita e whangi au, ai tamai ki whewhine loto, pe koe iloa koe Intermediate Kills. Leni ulaki koe a Kunsalote, leni ua koe a Tongahai, koe leni tolu koe a Takuilau, leni wha koe a Kunsalote, a kata ki Tupouhai. O ko whakawhai keke koe whoki a Kunsalote mo Tupouhai ki Palaya. Hoko ta eua he leni kono nima, ria hona he leni hono no, fitu a tailulu, pia toe leni walo te ria hona, koe ongo whawhonga koe ia, pia mei ria hona, ko naua i he walu tomo e ono, fitu atu a tailulu, leni mako eua. Takata ko toa e treki he fo i whainolo ko niko toko walo. Aia koe reini ulaki ulere mea le siari tai pa mi kata hakhala e reini ulaki ulere mea sisi uno tu ta whaiva pa mi Kunsalote. Reini ua ulere mea Anita Hufanga me Tongahai. Reini tolu ulere mea whawhonga koia. Ko toka one maafu pa mi Takuilau College. Reini wha, ria ia le siari tai pa mi Tupouhai. Reini nima ko eua ia. Reini ono ko ria hona. Reini fitu kia tailulu. Sunshine te guafu ka me tailulu pa lein walu lewa ko hopo i ahokawa ka me liahona. Lein ono ko kai niu tupui awai vai tai ka me liahona. O si hina mai e fuka e tani me fuka ko e stata. Toko walu eni nau, teu ki nau whakari aria te koini i he tolo mita e whaangi au. Ane nai foki ko e tolungi au, na ngata peia i he junior. Au te ki taha keni he mita whangi au, aia koe kalasi Intermediate Keo Jenny. Iai ai Kunsalote, eua, pae whanai tanimi, nau mawahe atu pe mo Tupouhai. Asa kari ahon he rein koe tua, wawe huat koe a Kunsalote pe mo Takuilau he rein koe no tolu, nau puna te tanimi he tolo uraki. Nau mimi matatatau haka pe kako Takuilau mo Tupouhai. Nau alaka tani ke mita koe tolungi au ke taki poperi hona whikaua tailulu. Wawe alaka koe Takuilau he rein koe loto pea mo Kunsalote. I mui apita Kunsalote, Tupouhai. Nau alaka tani ke tau ke mita teo uangi au ni manoa. Ke taki peri hona, nau mata tatau lere mari eni. Aia kau kia eua, alufu kia eua ko Tongahai, Kunsalote, Takuilau. Ongo whawhonga koe pe di Kunsalote ki tōmu ia Kunsalote. Nau hao tani ke mita koe teo uno noa.
hau ke te ona noa, asi mai a tonga hai, asi mai a tupo hai, takui lau. Hau pe moe na, wau mitani ki mita koe te hongo fulu, laka puna mā tonga hai. Hau wa takui lau, hau pe moe tupo hai. Hau e tani ke te pi, ki mawahe mā tonga hai he tani mi. Hau e whawhonga koe mei tonga hai. Tonga hai, i taki mā tonga hai he tani mi. Ki mawahe mā tonga hai me me mita lima. Na wau, he talo whakasiani, hau pe moe tupo hai, hau pe moe takui lau. Langa mā tonga hai tani mi. Ka te mita hongo fuka, hu mā tonga hai, laka tonga hai. Ua takui lau, taula tupo hai. Ka lau koe kau ofisiale te nau toki whakawete vete pe lele maali eni. Ma ke hanga mehe ulaki ne mahino peko tonga hai ai ulaki ia. Ka koe ua, pihia ta e ua, ka moe tolu, iai pia mo takui lau, moe whawhonga koe me i tupou hai. Lele maali e ia kua whakako he whanau whiwhine loto, whainolo, mita whangiau, he tolo mita whangiau koe ia ai whanau whiwhine. Te watueni ki he whainolo koia ai whanau tangata. Whanau tangata i he Richard, te kataki i he Intermediate Boys. Te watu ki ai a lore sio sailosi na ni eua, sio ne lutui mi tonga hai, motu paskala mi toloa. Merino tafuna mi riahona, Samuela Aisea pe mi toloa. Tonga hai ko Andrew Moala, Christopher Ali mi apou. Ka mo takui lau ki a vila keti Erika. Toko walu eni, kakato ini ai Treki, e fo i whainolo koe ni. I kai, hango te whatonga te tamai tangata, nau te ki holo mui mai ki mui. Hango te ki holo mui mai tau whanau tangata, kai hua te tau hanga tau koe openien. Hanta koe open kia o tenu hoko mai koe ni. Leini ulaki ko riahona, leini ua ko riahona, leini tolu ki ai a fo'ou, leini whako kunsalote. A ki i tupou hei mo kunsalote, ki i pihi ai e tau. Kake, kau tuk whakawhai ke koe ki palaya kwa tuki ho ka kunsalote. Kaka pau e tō e palaya. Kake tau ilo puka hana ke he. Kau lere ne toko walu. Nau teu ke nau whainolo mai ikai. Toko fitu peni. Toko ono pe. O wakai koe ki he treki i loto. Wai ongo whawhonga pa me ria hona e ua ka koe ngahi ngō anu ko au taki mai. Hange ka te au ko le seri vae no, me ria me tahawalu. Ko Leolani Kawa. Seini uhila pa mo ana lau te au. Whawhonga ua pe me ria hona. Taha me i afo'ou. Taha me kunsalote, taha me tupo hai. Taha pe me lawenga maali e. Kone toko ono ia. Amanaka ki nau whainolo mai. I he lere fuka, mita whaangiau. Ai tamai ki whewhine lalahi au pito, poke openi e. Te atu ke nau kamata atu pe mehe stata. Lere ko ni foi mita whaangiau. Foi malaika kato pā whanai tanimi. Ala te ongo whawhonga kota me hana he ko i loto ka guave alaka ko ia a lawenga mali he ko tua apou. Laka puna ma apou ia. Nau alaka tanimi ke tau koe mita e ua ngeau, mita tau ngeau. Guave alaka apou. E mau hake apou ia lawenga mali he. Nau a tanimi ke mita koe tau ngeau. Mau hake apou ia. Whakalaka ka apou ia lawenga mali he. Alaka ke mo kunsalote. Langalanga i wharia hona. Nau a tanimi ke mita koe ua ngeau tanimi. Taki pe apou whakawaka lawenga mali he. Tau ata kunsalote. Whaataria hona. Nau ala ki kaimi ke mita koe teo walnoa. O si mawahe maa po ia. Hau a po ia mita koe teo whiwhaa tanimi. Mawahe maa po. Kau hiki me wala maria. Hiki maa kolisi. Nau wau me tanimi ke mita koe teo wanoa. Au me whawhonga mi a po ia teo wanoa. Te hiki mai a po ia. Mawahe a bira a po ia. Kuna maa po ia he talo koe ia ua whaumui mui tanimi. Tepe ua whaumui mui. Piko maa po ia ke te pi tanimi. Taki maa po. Mawahe a po me mita nai tau noa ki whanoa.
Langa mai whafonga ko bia pou. Whikaua me kei la vanga male ka tuli maka ki fine. Tuli maka ki fine tua ko la vanga male na. Ho tani nge bita koe. Ma po ia ka pe mita wanoa. Ma fo ke te pika ni. Puna mala vanga male. Ha pa mo ko ki fine na. Tuku ta tau mai. Laki a o kai te fa pe la ni. Ua la vanga male. Tau whafonga koe me kunsalo te. Pa mai whafonga pe me dia honda. Hanga te au te na. Toma mai mo kunsalo te. Io pa Eta turi mai con Charlotte. E turi mai con Charlotte. Io fa mai con Charlotte, ni Maria Hona, o Maria Hona. Nelle Maria ia fa fonga koia pe mei apo. Tingo a koia ko o mai hanga te ko e apo iai a ana lauteau. Vave abito ai lere koni. Kau kolosimeni de Sinia keo. Sina Girls, mahina o pita pe koe klasi lalahi au pito en. Aia koe e whafonga pe me i te pohai, he leini koe i loto. Leini ulaki ko te pohai. Leini ulaki ko te pohai. Leini ua ki ai a eua, leini tolu ko ria hona. Leini whaako kun Charlotte ia nima pe a ria hona. Ono a Tailulu, koe fitu mai pe whafonga koe me i te pohai. Ikai kun Charlotte. Kun Charlotte eua, ia hona eua e taha, Tailulu e taha. Tembo tupou hai. Mapo abito ai pake Teufaiva, tata te fito ke grandstand i he Hawani. Ufanga ta abito ke Teufaiva to e hifo kilalo pe te kaka ke ulunga pe te fi unu aki holo. Ufu mapo abito hono no fo i. Kake ko e tamai ke fine lalahi ni senior. Te watu ke nau whainoro i mai, nau veipa, i he koula, siriva mo e polonise, o e mita whaangi au, he tolo mita koia e whaangi au. Tako fitu, te teo ke nau whainoro i mai, ko hei ana tolu e o mataka koia he tolo, pā e whanahe tanimi. Kawa hai atu kun Charlotte, vawe ne awaka koia i he lein koi tua. Na wala te tanimi ke mita koia i tolungi au ni manoa. Lak puna mai lia hona, puna mai mo kun Charlotte. Kaku vawe apita alatuka ewa lein koi loto. Vawe apita alatuka ewa, na puna whatanga pe. Kaku vawe alaka koia, a foi toko wha ai mua. Kun Charlotte lia hona, Tailulu, pea mo tupou hai. Kau ki hoko wha ewa, whikanima, kau nawa tanimi ke mita koi uang ewa wanoa. Kei takima kun Charlotte pa mo tupo hai mo ria hona, Tailulu hona utua. Ai me humu e whafonga koe me ria hona. Humu e whafonga me ria hona, te tuli peo, te tuli hake. Tuli hake. A kuwawe hiki hake koe a whafonga me kun Charlotte. Te tuli mai pea ria hona, kei tua koe e toko wha koe ni. Hiria ne to he tolo koe na te kosi. Kai ke he to he lahango teo te tuli me whafonga me ria hona. Tuli me whafonga me ria hona, hanga taki whikaua mai. Kei taka mai pea kun Charlotte, taka mai kun Charlotte. Nau puna whana, hu mai mori hana, hiki mai mori hana e loto. Hiki mai hana e loto, nau mani ke he tolo whakausi, nau mani ke he tolo whakausi. E taka pea kun Charlotte, nau makani tau mi tau anoa. Taka pea kun Charlotte, alaka kun Charlotte, uaki, ualia hona. Tolu e whafonga koe pa mi Tailulu. Whama eua, nima alia hona, hona tupo hai, e fitu mai a kun Charlotte. Lele Maria pitoini e merie. Tata te fito ki he whafonga koe milia nana e humu fokia. Kako ne te turi i mai pe ia hau pe o mau mai mei te turi mai pe ia uraki. Hiria ne to i he mei mita koe o wangiau ai he tolo. Lele Maria pitoini te wha osi. Aina whaako koe e whanau whewhine. Koula ki kun Charlotte. Ko e siriva ki ria hona, ko e polonise, ki e whafufonga koia pea me lavenga maalia. Te teua tueni ki he tamai ki Tongata.
Tamai ki tangata loto pe koe Intermediate Boys. Mei e wā kulele mea lo le sio sailosi, sio ne lutui pe mei tonga hai. Mei toloa ko motu Pascala. Melino tafuna pe mei liahona. Samiola Aisea pe mei toloa. Andrew Moala pe mei tonga hai. Christopher Ali mi FO pe mo Vila Keti Erika pe mei takuilau. Koe nautoluia ai toko valu. Te ke nau whainolo mai heni. I he tolo mitai whāngiau. Ai tamai ki tangata loto. He tolo mitai whāngiau ai Intermediate Boys. Amanaki ke whakali ari mai ai e whanau tangata ko ni e toko valuen kakato ai treki. Koe whawhonga koe pe mi he kolistonga mi atere. O koe ki asi heni atere ia. O koe ki asi heni whawhonga pe mi kolistonga. Kake. Kau asi mai e kolistonga ia I loto. Kake, koe teu atu ni Intermediate Boys. Ai a kulere pe mi toloa ko afou hele ni koe loto. Koia, ko Christopher Ali hele ni koe loto kau tangata ni ki whano siofi. Christopher Ali, pe hoki ki a Samuela Aisea. Pea mei toloa. Whawhonga koe pe mei lia hona ko Melino Tafuna. Pea mo koia. Iai eua e taha heni ko lore sio sailosi. Whawhonga koe mi eua, kau ia whawhonga na wabe apita ne asi koia I he tolo I he lere preliminary. Ako ni ko eua ia. Iai pia mo e whawhonga pe mi tonga hai, lia hona, tonga hai en eua I ku whatonga iwhani, koe tonga hai eua. Mau marie mai ai fuka. Mau marie mai ai tepi. Teu atu kau tangata ko ni ke na o whakari ari mai. I he koula, siriva pa mo e polonise o e Intermediate Boys. Teu atu lo le sio sailosi pa mi eua. Gai Christopher Ali. Ngā hingoa ia na asi ake, hange koe mehe whawhong koe mi toloa. Motu Pascala. That's it. Whanata ni me nau takai ake. Wawe abita asko atere heren koe tua. Wawe abita alako atere. Rakuna ma atere. Puna mai mo tonga hai. Wawe abita mo turi ata tonga hai heren koe lo toka. Kui tak me pe atere. Na wa me tanu ke mita koe tolu ngiau. Tak ma atere. Whakau whika tonga hai. Tolo tonga hai. Whakea ria hona. Nima hake pe. Whawhonga koe mi eua. Na alaka tanu ke toi mita wangani manoa. Kei take pe atere heren koe tua. Wawe asko ya tonga hai. Tonga hai pa mo eua heren koe lo tau. Wawe na turi hak mo ria hona. Na alu tanu ke mita koe teo pau noa. Wakipuna mai atere. Wawe hu whika tonga hai heren lo tau. Alaka pa mo taloa. Alaka mo taloa I loto. Alaka pa mo taloa. Alaka tonga hai pa mo atere. Na hau me tanu ke mita koe teo noa. Tak ma tonga hai. Alu whika whawhonga koe me taloa. Hu ba taloa ia taki mai tanimi. Na puna mai he taloa tau. Na wawe tanu ke mita koe pau noa. Tak ma taloa. Toho mai mo tonga hai. Hiki mai mo tonga hai. Puna mai. Na wawe ma taloa ia. Tonga hai. Na mo taloa. Waka mai eua. Hiki mai mo eua. Hiki mai mo taloa. Taka ma eua. Tonga mai. Na wawe tanu ke mita koe taloa. Wawe hau ka tonga hai. Paria au pita lere koe ni. Toloa tonga hai eua. Toki mawahe pe. Mei mao mai tonga hai. Ki tuai e hiki mai koe tonga hai. Ka pauna te ki lo atu aki ha mita taha. Kai ke ka koe sipoti ia. O mita pe whangiau e he tolo. O whangiau pe. E kai ke te whangiau hongo fulu. Whangiau pe. Ulake whawhonga koe pa mei toloa. Ua ai whawhonga koe pa mei tonga hai. Ka tolu atu lewa a eua. Aia koe koula ia ki toloa. Siriva ki tonga hai. Te a poloni se lewa. Ke whawhonga koe mei eua. Lore sio pa mei eua. Whawhonga koe pa mei toloa. Hange tau koe lisi koe o ngau aki. Koe. Whawhonga koe pa mei toloa. Intermediate Boys. Pa mei toloa ko Samuela Aisea. Whatatau ke lisi koe o ngau aki. Ai koe toloa eua. Puka motu Pascala. Kataka pia naua. Teu teni ke lere koia ai Open Boys. Teu ke lere ai Open Boys. Ai o ku mahino pe foki.
Mahina pe foki ai tamai ki tangata lalahi au pito. Ai te nau ki fa ke ia mangeni. Hiri ene pe ki ta fok mai ke sinia. Ako ia ko kaihasi he talavo ia me Tongatapu. Ai me tali koula mo uloaki i he tolo mita whangiau. Ai tamai ki tangata loto. Whikau ai whikei ai whapufonga me hea ko malunga ko ia Tonga. Pea toki whikatolu hi whikei a lore sio pa mei eua. Ai ia ko e siriva ia pa mei eua. Ai matapure ko ia ko lore sio sailosi pa mei eua. Mau mai ai whanau tangata open koia koe open craden open ien leni ulaki ko lavenga mali e leni wako atere leni tolu kiai a eua leni fa ko lavenga mali e leni ni bako lia hona leni ono te lavenga mali e pe lavenga mali e to tolu en toloa i he leni fitu pe a to eua pe he leni walu leni koni open voice o ku mahino o ke me tabla to ko e me ngai polisi ange ko ko lavenga mali e to tolu ko eua to taha atere to taha pe lia hona ko to koa agua le me taha pe me kunsalote ko to taha pe me eua ai ko eua ni to koa eua taha tolo lavenga mali e taha pe ua pe mo ikai ko to taha ko me lia hona mana ko me tu pe na ta fa ko alu Hoia. Leni ulaki ko lavenga mali, leni wako atere, leni tolu ko eua, leni fa ko lavenga mali, leni lima ko liahana, leni ono ko lavenga mali, leni fitu ko ia toloa, ya leni valu leva, ai fa fonga ko ia pe mei eua. Eua to koa heni. Eua to koa. Eua to koa. Eua to koa, pa kwei pe mo eua to koa heni. Pafonga eua, wea eua, tolu alavenga malie, taha atere, taha liahona, taha pe mo toloa. Ngante ko whatonga ifu ko star na ia ai Tongatapu. Ai Johnson tauwhi olungaki. Kona kune ihe reini fitu. Lere mali eni. Tata te fito ki he fuhu i koia koula. Siriva pa moe polonise. Koula siriva moe polonise o e whiauhi. O si hina atu e fuka. Hina atu e fuka. Ono ma. Sit. Raki lele whafonga me lavenga mali e. Ki full start ai, ia iwa mua ki whatokanga ki ai. Au ne foki tau, foki mai peke tau mea whana wa papa. Tau ki ngau ia ki pe malko e tau ka au. Hawa e poda, whakahoka ngai ngofu e ngai whiwhalau aki, pea ko tui pe. Nā whainga maali e kia, kau ngau e koia, pe me tua preanga. Kono ngau e ki koia tau ngai mea ngau e ki no sivi, ko mono taimi i koia o e whanau sipoti. Sit. Pae whanahe tanimi to e langa pe whafonga koe pe mi lawenga maali e. Hanga te au e mālolo e pe lawenga maali e ia. Koe tu au ai ne full start anai. Koia. Mālolo e pe whafonga koe pe mi lawenga maali e.
hongo o pito ia ki e whafonga koe me launga malie. O kai ki te kau i e whiauhu. Koe toko ono pe heni. Oia, koe whafonga koe ia ko Samiola Finau. Oia, Samiola Finau, malo lo ia. Pai whanai tanimi. Takai hake mawaha ke kau lere. Ilonga pito pe taki ihi fo ewa i he lain koe tua. Wawe me alaka lawenga mali he lain koe loto. Wawe me alaka lawenga mali e. Kako tonson tau whiulungaki o si mawahe kamataki hiki hake tolo ia. Kei piki me mo lawenga mali he lain koe loto. Nau alaka tani ki mita koia e huangi au, puna e whatoloa. Nau alu whakali ki mita koia e teo wau noa, taki whatoloa ia. Whikau e whikei a lawenga maari e, tolu whikai whawhanga mi e wā. Wawe hua ka atere he leini koe loto. Nau takai mea tani ki mita koia e teo wau noa, kei mawahe matoloa. Wawe hiki ma atere he leini koe loto. Mawahe mai pa mo atere pa mo toloa. Nau takai mea talimi. Hau, hana tau whalaka ma atere ia. Nau takai mea talimi. Hau ke mika te au, hiki mai atere, hiki mai toloa, hiki mai atere, hiki mai toloa, hiki mai atere, hiki mai mo toloa. Nau me kani ke mika, hau e tolo pakasi, na hau ka beri tawana, tola ka batoa, hau ka tola ka tepi. Hau ke ungaki, pea mei toloa, toki whika tolu mai lawenga maari e, so wha mai lawenga maari e. Lere maari e ni, whako e whafunga koe pa mei toloa. Koe whawhanga mi toloa koe tangata lere lalahi, takai lalahi. A koe ni ko heke mai ki he whangi au o whaliari i he tolo. Pea koe lere maari e na whako pa mo e whawhanga koe me mi atere. Wawe hua ka atere len koe loto. Ka koe ia, koe ola ia. Ulaki e whawhanga e pa mi toloa, hanga tau ko sione tau whiulungaki. I ka ua i whakei atere, whawhanga koe mi atere. A tau ke lisi koe ia ngau e aki, nge koe ko tautai siua. Pea toki whakatolu hake lewa e whawhonga koe mei lawenga maari e. Hainga tau i he lisi koe ko ngā eke ni ko whinau kaufusi. Koe lawa ia e Open Boys. Kau tatari atu heke kalasi senior. Kau tatari atu heke he senior boys. Aia koe senior. Iai e atere toko ua ko whatonga i whoheni. Toloa e taha. Iai toloa e ua. Iai pa moe afo ou. Iai pa moe tonga hai. Moe takui lau. Koia, koe tūkunga ea iai koia ai lele fuka, mita whaangi au, ai tamaiki tangata lalahi, pe koe senior boys. Koe tūkunga tani miko lele whakao sieni. Koe he tolo whakao sieni au ni. I he mita koia whaangi au, angeu tau ki ngā unu whataka pemba moe taimi e ahoni. Ia e whamalo heni ki Amerika ki pia Facey. Ia no kau tōni koia te no whahoko atu ai sipoti o no hivang fulma lima koia o e ngahi yako o Tonga ni e wafe wataha. Toko ua pa mi atere, hanga tau ko haangana. Ko e tangata ia na ne whaikuna mai e lele CV. Aia ko nehumi tui halamaka me i tonga hai. Ko sione vea matahaung ia fo'ou. An maisa folau me i toloa. Patere sio tui vai me i toloa. David haangana me i to atere. Henry tui ono me i takuilau. Tailulu. Sio kata me malolo pa me i atere. Pea mo te vita pau kamea me e kolisi takuilau. Atere. Toloa, tonga hai, atere. Toloa, tonga hai, apo ou, takui lau, tailulu. Oia, tonga fitu ia, e nau whakaliari mai. Pe ko hai tene kahoa ai metari koula mo e ulu aki, metari siriwa mo e ua, pea koe tolu. Koe polonise ia. Teuteu atueni ki he whainolo koia au e he tolo mita e whaangi au. He tolo mita e whaangi au a e whanau tangata lalahi lere ne maari e. Whakali ari mai a David Haangana pa mi atere, pae whanahe tanimi.
Mama he atu. Wawe ala ko ya tai lulu. Wawe ala ka tai lulu hele ko tua ka ku ala te mo toloa, ala te mo apo tonga hai. Te vitanga nai ni ngo wa te reng na ala tau he pene mui. Na ala te tani ala ke kaulele he tani mi toloa tonga hai apo. Na ala ke tani ke mita ko wanga ni mana manga to atere. Wawe ala ko ya te vitanga na tur ha ke tani mi. Manga ma tonga hai. Banga na urifo taki ma toka hai tani mi fika FK toloa tolu ka po fa tai lulu ni ba fika fa fonga ko pe ambe toloa manga ma toloa hiki ma toloa hele ko loto to mu ya buka tere ba ya buka ha ko toloa ya ba ba toloa tong hai puna ba ta ba to fa tai lulu ba ba tani mi toloa tong hai apo manga ma toloa ma po ma ba apo ho ka ba tong hai toloa ba toloa ai wa manga ma apo ha tani ka wana ba ka tapi ke tak ba apo wa ma ka toloa ba ba toloa ha wa toloa Laki apo ua taloa tolu mai whafonga koe mei tonga hai lele maari ia ange ka teo koe whafonga koe mei apo sione vea matahau koe star ia i he tolo mita whangiau ai whanau tangata lalahi e koe senior boys Lele Mario pitoni Maria Lele Mario pito tata te fito hange ka dau na ku fatu tu ki star ko pa mi atele ki David Hangana tika ki ha me kau e uai ka kono kon ki tomu ya pito ha ni he tolo. Oia koe